Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gapv norm video ndaauv nyei naaiv, an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx. Mv norm video naaiv se camv diuh gouv nyei, camv diuh nor gapv daaih an jienv naaiv, mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv jienv muangx oc. Mv diuh naaiv jauv-norqc zaeqv nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz, maaih dauh ong ninh se ziangh daaih heuc yaac longx nyei, heuc yaac suonc nyei mienh. Ninh ganh yiem wuov ndau, ninh yaac haih hnamv mienh muoz-doic. Norqc nauz saeng-kuv naaic ninh yaac hnamv haic nyei. Za'gengh maaih hnoi ninh mingh sau lomc, mingh gaeqv zaangh. Ov, ninh buangh zuqc maaih norm norqc dorn. Ninh zorqv jienv norm norqc dorn dorh nzuonx daaih uix. Ninh hnamv norqc dorn haic nyei, ninh hnamv jienv zorqv daaih uix, jauv ninh zoux haaix nziaauc doic nor. Ninh dorh jienv norm norqc dorn naaiv nzuonx taux biauv daaih. Ninh mingh gaeqv hauv zieqv duqv norm norqc longh daaih zaangh jienv. Ndorm muonz naaic ninh daaih nor mingh haeqv jopv mingh zorqv gaeng daaih uix norm norqc dorn. Uix gau norm norqc dorn naaiv se ndongc haaix nyei zuoqc ov. Norm norqc dorn heuc daaih yaac hlo, heuc duqv nor kuh muangx, heuc duqv nor mbui aac. Za'gengh mv dauh ong naaiv ninh mingh haaix ndau, norqc dorn daaih gan jienv ninh mingh taux haaix ndau. Ninh yietc fiuv hnangv norqc dorn yaac yiem go nyei mv baac yietc ndaix daaih, nzopc jienv ninh nyei mbuoqc zaangv, nzopc jienv ninh nyei mbuoqc dauh la'haaix, guix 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 nyei heuc. Za'gengh mv dauh ong naaiv, ninh haiz maaih norm norqc dorn naaiv gan ninh yiem jienv. Ninh haiz maaih njien-youh baengh orn nyei, haiz mv zuqc nzauh haaix nyungc nor deix camv. Dauh ong naaiv ninh hnamv ninh norm norqc dorn haic ov. Ninh haaix zanc ninh zouv zorqv ninh nyei norqc longh ndiux ndongc haaix nyei hlang, mv bun lomh miu mingh zorqv duqv taux, mv bun juv mingh zorqv duqv taux. Goux ndongc haaix nyei longx haaix zanc zouv nzauh heix ninh nyei norqc mingh gan zuqc mienh, gauh zuqc lorz mv buatc la'haaix korv-fiqv haic nyei nor. Maaih hnoi naaic ninh zuqc mingh zoux gau gong nzuonx taux biauv daaih, ninh haiz lorz lorz wuov. Ninh gorngv, Yie naaiv haiz nor deix lorz naaiv liemh zeih haic hnamv mv cuotv daaih nyei. Haaix jangx maaih nyungc haaix nyungc wuov, mv haiz nduov wuov nyei yiem wuov ndau fai se nor. Ninh hnamv hnamv gau jangx gau ceix daaih jangx zuqc, ov, mv haiz ninh nyei norqc heuc nyei. Mangc wuov ndau norqc longh aeqv, buatc norqc longh nqoi nyei lorqc. Gu'nyuoz norqc longh daaih heuc heuc njang hnangv. Mangc mv buatc norqc haaix ndau. Ndongc haaix nyei fiuv yaac mv haiz norqc dau ninh. Ninh mingh ndau biauv-hlen da'liuh hing haaix ndau lorz gormx nzengc aqv. Ndongc haaix nyei fiuv ndongc haaix nyei nduov heuc, nduov mv buatc ninh nyei norqc haaix ndau. Ei, mv hiuv duqv mingh haaix ndau nyanc daaih nor deix sau jienv, gan jienv naaic jauv lorz jienv gan jauv mingh. Mingh gau mingh taux wuov jiex lomh hlen naaic buatc maaih baang gu'nguaaz yiem ndau buonv norqc. Haiz baang gu'nguaaz gorngv se la'buo buonv duqv ziex norm norqc nor. Dauh ong ninh gorngv, Mv, mbuo buonv zuqc nyei norqc nyei mbaav nor. Ninh mingh heuc m'daaih guaax zorqv la'buo nyei norqc daaih bun m'dauh ong mangc. M'dauh ong ninh mangc nzengc m'buoqv norqc, yaac mv maaih yietc norm zeiz ninh nyei. M'dauh ong naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox m'daaih gu'nguaaz, Ov, norqc naaiv se jauv mbuo zoux doic hnangv. Mbuo oix zuqc haih hnamv nyei, oix zuqc haih korv-lienh nyei. Mbuo mv dungx buonv norqc daaih nyanc orv oc. Korv-lienh haic nyei. Zorqv daaih uix jienv jauv mbuo zoux haih nziaauc doic nor, mv nyungc yaac duqv nyei nor. Hnangv naaic gorngv mbuox m'daaih gu'nguaaz. Liuz m'dauh ong ninh yaac aengx gan jienv jauv mingh lorz aqv. Mingh taux haaix ndau buangh zuqc dauh mienh jangc mienh, ninh yaac naaic gaax buatc ninh nyei norqc fai mv buatc. Mingh taux ndaamv-jauv buangh zuqc dauh mienh sieqv mienh, buangh zuqc dauh gox nyei mienh, buangh zuqc dauh lunx nyei mienh, Ninh yaac m'daaih naaic nzoih nzengc aqv. Naaic gaax buatc ninh nyei norqc nyei fai se mv buatc nor, haaix dauh zungv yaac m'daaih huaang nqorngv hnangv. Mv maaih haaix dauh yaac gorngv se buatc ninh nyei norqc nyei. O, zoux gau, taux mv maengx bung naaic buangh zuqc bang gu'nguaaz dorn nyei maengx jauv-hlen ndau nziaauc. Ninh gorngv naaic gaax bang gu'nguaaz dorn buatc ninh nyei norqc ndaix taux ndau fai se mv buatc nor. M'daaih gu'nguaaz dorn gorngv, Ong, meih lorz mv buatc meih nyei norqc. Hnangv naaic mv maengx bung naaiv maaih dauh la'benv ong, ninh mbuo ndorm haiz mbiouv mbiouh wuov haiz ndau hun gorngv se maaih norm norqc ndaix taux ndau daaih. Ninh mbuo ndau dangh jienv zorqv nor, yaac m'dauh ong mingh mangc gaax zeiz mv zeiz nor. M'dauh ong cingx daaih yangh jienv jauv mingh taux m'dauh la'benv ong nyei biauv naaic. Taux naaic ninh cingx daaih gorngv waac, O, naaic gaax la'benv ong se yiem longx nyei fai se nor. Dauh la'benv ong naaic gorngv yiem longx nyei hnangv lorqc. Daaih haiz longx henv nyei hnangv mv baac aeqv, haiz m'nqorngv mun deix. Weic a'ndorm naaiv mv beiv duqv haaix ndau cuotv duqv norm norqc daaih naaic, heuc daaih yaac nor deix youh huotv. La'buo ziangh ndorm zomx ganh norm norqc kouv haic nyei gauh ninh nyei m'nqorngv mun aqv. O, ninh zorqv wuonx jienv ndau longh wuov nor. Dauh ong cingx daaih gorngv nyungc, O, naaic ninh nyei norqc a'ndorm ninh daaih yiem biauv, gauh zuqc ninh nyei norqc cuotv daaih naaic ndaix taux mv maengx daaih hnangv. Nyungc mangc gaax bun ninh tov nzuonx fai se nor. Dauh la'benv ong gorngv, O, naaic meih nyei norqc aqv. Naaic ninh ndaix taux ndau daaih se ninh nyanc zuqc buo norm nyei ga'maeqc biouv nyei aqv nor. M'dauh ong cingx daaih gorngv, O, nyungc se mangc gaax tov la'benv ong horc duqv zuqc jauv mbu'ziex, horc duqv zuqc mbiev mbu'ziex, ninh laengz mbiev, ninh laengz jauv bun ninh dorh ninh nyei norqc nzuonx aqv nor. M'dauh la'benv ong gorngv, Mv benx haaix nyungc lorqc. Oix longc meih nyei norqc gunv dorh jienv nzuonx aqv. Meih nyei norqc nyanc nyei deix buo norm ga'maeqc biouv naaic se maaih maanc funx nqa'haav, mv benx haaix nyungc oc. Nyei m'nqorngv mun haic, yie oix mingh hitv korn aqv nor. Gorngv baac aeqv, dauh ong naaic se dauh la'benv ong naaic se gengh hnyouv longx nyei, bun ninh norqc dorh jienv norqc nzuonx, yaac mv zuqc jauv haaix nyungc aqv nor. Ninh daaih hengx jienv ninh nyei norqc nzuonx aqv loh. Norm ziangh hoc naaic se ndau buoqv la'benv ong nyei nouh gauh yiem ndau camv nyei. M'buoqv nouh gauh la'buo ganh hnamv hnamv. Ninh mbuo hnamv daaih m'dauh la'benv ong naaiv se m'buoqv nouh gauh naaic gan la'benv ong zoux gong, gauh zuqc norm cuqv ndortv wuov ndau aeqv, la'benv ong zuqc heuc jauv, zuqc zorqv mingh cih ndau wuov nyei gong-buon ndongc haaix nyei camv. Ninh mbuo hnamv daaih naaic deix buo norm ga'maeqc biouv naaic se la'benv ong mv haih gorngv ziangh zuqc wuov baeqc baeqc nor deix guangc jiex lorqc nor. Mv baac m'dauh ong ninh daaih nzuonx, ninh daaih mv hiuv duqv daaih nor deix, hiuv duqv yiem longx nyei hnangv, mv haih nzauh heix yietc deix nyei. Zoux gau mv lauh camv duqv buo hnyangx jiex. Naaic norm ziangh hoc se lungh duih domh mbiungc, cuotv domh loc ndau mbaang, opv la'buo nyei lingh ndeic waaic nzengc oc. Loc guatv la'buo nyei ga'maeqc, yietc laangz mienh nyei ga'maeqc ndeic haaix ndau guatv waaic guatv mbaang nzengc mingh. Naaic yietc laangz mienh nyei ga'maeqc daaih mv duqv siou nyei aqv. Mv baac aeqv, dongh ndau uix norqc m'dauh ong naaic se ninh youc mienh jienh mienh, ninh daaih jaa nziouv zorqv ninh nyei ga'maeqc siou nzuonx biauv nzengc aqv. Se maaih ninh ganh nyei zengc cuotv daaih. Liemh naaic la'benv ong nyei m'daaih ziex nzong ga'maeqc ndeic zuqc zuqc loc guatv waaic nzengc aqv, mv duqv yietc deix siou aqv. M'dauh la'benv ong naaic ninh funx funx gau, ih hnyangx naaiv se loc guatv ninh nyei ga'maeqc nzengc aqv. Ninh nyei ga'maeqc lamz nyungc ndongc haaix zuqc hapv jienv mingh aqv loh. haiz nzauh nyei nor, ninh hnamv gau aqv. Ninh cingx daaih jangx zuqc, ov, ndau uix norqc wuov dauh ong wuov. M'dauh ong nyei norqc naaic nyanc zuqc buo norm ninh nyei ga'maeqc nyaah. Hnangv naaic nor, ninh oix zuqc mingh heuc m'dauh ong daaih jauv ga'maeqc ninh aqv nor. Ninh cingx daaih bun ninh nyei nouh gauh mingh heuc m'dauh ong daaih taux daaih buangh ninh gorngv waac. M'deix nouh gauh mingh taux meih mbuox m'dauh ong, heuc m'dauh ong daaih buangh la'benv ong gorngv waac nor. M'dauh ong gorngv, Wuov nziex maaih haaix nyungc fai se nor? M'deix nouh gauh gorngv, Yie, la'buo hnamv daaih nyungc se mv maaih haaix nyungc. Ndongc haaix mv baac m'dauh la'benv ong heuc m'dauh ong naaic mingh jauv wuov deix ga'maeqc zaeqv wuov hnangv nor. Dauh ong gorngv, Wuov jauv haaix nyungc ga'maeqc zaeqv? M'deix nouh gauh gorngv, Meih nyei norqc nyanc buo norm ninh nyei la'haaix ndo wuov nyei ga'maeqc biouv ni, nqaeqv naaiv buo hnyangx aqv ni nor. Dauh ong gorngv, Ov, wuov ninh laaic se dauh la'benv ong guangc nqoi nyei aqv. Mv heuc ninh jauv aqv nor. M'deix nouh gauh cingx daaih gorngv, Uv, mv zeiz haic ov, ong aac. Dauh la'benv ong naaic, heuc yaac nor deix hepc, heuc yaac nor deix njapv. Li si haic nyei, ninh mv haih guangc duqv norm hueih nauv bun haaix dauh ov. Yie mbuo gauh norm ninh nyei cuqv ndortv naaiv, ninh zuqc cih yie mbuo nyei gong-buon nyaanh ndongc haaix nyei camv. Naaic se mv zeiz haic ov, ndongc haaix mv baac ninh heuc meih mingh jauv m'deix ga'maeqc zaeqv hnangv nor. M'dauh ong naaic ninh cingx daaih gan jienv m'deix nouh gauh mingh taux mingh buangh la'benv ong. Ninh mingh taux aeqv, ninh gorngv nyei se ninh nyei norqc nyanc buo norm la'benv ong nyei ga'maeqc biouv. Mv nyungc se ninh dorh jienv daaih taux naaic ninh dorh juqv norm, ninh jauv bun camv buo norm m'dauh la'benv ong nor. M'dauh la'benv ong naaic ninh se hlaax hlaax nyei jatv. Ninh gorngv, Ov, meih hnangv nor deix funx petv meih jauv buo norm ga'maeqc biouv, juqv norm ga'maeqc biouv yie hnangv. Ih zanc naaiv nyei funx daaih aeqv, mv nyei buo norm ga'maeqc biouv naaic se benx buo norm ga'maeqc biouv nyim. Dorh mingh hlaax jienv zuangx jienv buo hlaax nyieqc aeqv, duqv buo norm ga'maeqc dorngc daaih. Wuov nzunc wuov se aengx zorqv m'deix buo norm ga'maeqc naaic mueiv daaih hlaax jienv, zuangx jienv gengh se duqv camv haic aqv maah. Liuz buo hlaax nyieqc aengx maeqv ov, nzunc naaiv benx ziex cin norm ga'maeqc nyei aqv. Aengx maeqv daaih aengx dorh mingh hlaax zuangx jienv, gengh se duqv camv haic aqv. Ih hitv naaiv nyei funx daaih yietc hnyangx hnangv zuangx daaih zuqc duqv ziex cin norm aqv. Maaih qiemx liuz nyei buo hnyangx hnangv naaic se zuangx daaih gengh se ov, meih nyei ziex nzong ga'maeqc naaic maeqv nzengc daaih mv baac jauv mv jiex ov, horpc mv gaux jauv bun yie ov nor. Dauh ong ninh gorngv, Viv, meih funx hnangv naaic mv zeiz. Dauh la'benv ong gorngv, Mv zeiz. Aeqv, gengh se gengh mv zeiz lorqc. Yie funx buo hnyangx naaiv se gengh zoqc haic aqv. Gorngv taux yie funx jienv zuov biaa hnyangx yie cingx daaih heuc meih jauv. Wuov nzunc siangx meih aengx gaux fatv jauv mv jiex ov, wuov nzunc siangx aengx gaux camv nor. Ov, hnangv naaic mv dauh ong ninh daaih mv haih fungc zoux aqv, gorngv gorngv mv mbui waac noic mv duqv aqv. M'daaih zunc m'dauh la'benv ong naaic bun ninh nyei nouh gauh mingh siou nzengc m'dauh ong nyei ziex lamz ga'maeqc naaic, la'buo m'daaih zorqv siou tor nzengc daaih ov. Dauh ong daaih zuqc yaac m'daaih jauv mv gaengh jiex mv baac zuqc funx la'benv ong ninh zuqc gorngv mv gaengh horpc ninh nyei heuc. Aengx heuc m'dauh ong hnoi-hnoi mingh zuangx ga'maeqc daaih jauv ninh. M'dauh ong daaih nor deix ndaam jienv porng mingh wuov ndiev ga'maeqc ndeic naaic porng ndeic. Hnoi-hnoi nor deix mingh porng ndeic mingh zuangx ga'maeqc. Porng gau ndeic zuangx gau ga'maeqc nyutc jorm pui daaih hatc cuotv gau nqaai nzengc aqv. Kouv haic nyei, zoux gau gong ziangh zuqc wuov mau mingh bueix njang njiec m'ndauv ndeic mingh. Nza'baengx daaih nyei nyaam nyei nyaamc nyei gorngv, Ov, zoux mv gaux jauv zaeqv, zoux mv gaux jauv zaeqv nor. Gorngv gau m'dauh ong ninh ziangh zuqc wuov daic naaic mingh ni. Daic naaic mingh se ninh nyei sin-sei huaax benx duqv yietc zungh ndiangx daaih ziangh biouv daaih, faix wuov hitv se maeng nyei, deix zuoqc daaih wuov hitv se youc yaangh nyei gaam nyei. Nyungc ga'naaiv biouv naaic se heuc ndau wuov nyei ndiangx-guaa nor. Dauh ong ninh benx ndau wuov ninh nyei sin-sei benx diuh ndiangx-guaa ndiangx naaic daaih, cuotv ndiangx-guaa biouv daaih naaic nyanc. Zuoqc daaih wuov norm ziangh hoc mbuo nyanc gaam nyei wuov. Diuh gouv naaic gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv youc aengx mbuo baamh mienh dorn longc fin-jaa sieqv nyei gouv. Mienh gorngv se loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung wuov, maaih dauh doh naanc dorn ninh ganh yiem hnangv. Norm deic-bung naaic youc mv maaih mienh laangz camv. Ninh ganh nyei ndoqc norm biauv yiem jiengh huaav ndaamv-zorng lengh lengh wuov. Ninh maaih dauh juv-dorn jauv ninh yiem. Ninh nyei biauv-hlen naaic se maaih zungh zongh ndiangx youc hlo hlang nyei. Ninh nyei doic se m'daaih dungx dauh juv-dorn jauv zungh ndiangx ganh hnangv. Lungh hnoi naaic se ninh ganh mingh zoux gong, nzuonx taux biauv ninh youc aengx jauv ninh nyei juv-dorn ciouv sic zoux haaix nziaauc. Maaih norm baav ziangh hoc maaih hnoi baav naaic, lungh ba'laqc horngz nyutc ba'laqc jorm nor, ninh youc mingh yiem naaic ndiangx-gorn, yiem diuh zongh gorn naaic bingx laangh, jauv dauh juv-dorn yiem naaic ciouv sic zoux haaix nziaauc. Ninh ganh yiem hnangv lorqc, mv baac aeqv, ninh zuqc youc m'daaih maaih njien-youh baengh orn nyei, zuqc youc se mv maaih baengc zingh, mv maaih haaix nyungc nor deix nzauh kuonx hnyouv. Maaih hnoi ninh yiem naaic gaengh korv-lau ndau zueiz ndau nziaauc. Nziaauc gau haiz ninh nyei juv-dorn naaic ka'ngaengv ka'ngaengv daaih heuc jienv yiem wuov huaav lomc ndau nzuonx. O, ninh mangc buatc ninh nyei juv-dorn tiux jienv nzuonx ndongc haaix nyei siepv. Ninh nyei juv-dorn nyei nza'baengx naaic ndaam jienv i kuaaiv ndaatv nor, tiux jienv gan naaic jauv nzuonx. Yiem nqa'haav daaih se haiz maaih dauh sieqv heuc jienv zutc jienv daaih. Ninh taux naaic se buatc m'dauh dorn zueiz jienv naaic kamx-buoqv yiem naaic gaengh korv-lau nziaauc. M'dauh sieqv cingx daaih gorngv, Dorn aac, gorx meih zorqv nyei ndaatv fai se bun yie tov, yie mv maaih ndaatv nyei faaux mv duqv gu'nguaaic lungh. Yie naaiv se fin-jaa sieqv hnangv. Gorx meih zorqv nyei ndaatv nor, yie tov daaih yie zaengx jienv ndaatv yie aengx faaux gu'nguaaic lungh aqv nor. Dauh dorn ninh gorngv, O, muoc aac, yie mv zorqv muoc nyei ndaatv lorqc. Mv baac yie buatc yie nyei juv-dorn ndaam i kuaaiv ndaatv nor, yie mingh mangc gaax, naaic nzie muoc nyei mbaac nor. Ninh cingx daaih zutc jienv mingh heuc m'dauh juv-dorn dorh ndaatv daaih bun m'dauh fin-jaa sieqv. Mv baac aeqv, ndongc haaix nyei heuc, ndongc haaix nyei nduov ziaux, yaac zeiz ziaux, m'dauh juv-dorn yaac zeiz mingh. Ziaux gau m'dauh juv-dorn yaac dorh m'deix ndaatv naaic dorh jienv bieqc wuov jiex gu'nyuoz biauv mingh. Dauh dorn mv duqv, ninh zutc jienv bieqc gu'nyuoz biauv mingh. Da'maanc nduov gau cingx daaih zorqv duqv deix i norm ndaatv dorh jienv cuotv daaih bun m'dauh fin-jaa sieqv. O, cuotv taux naaic daaih bun jienv fin-jaa sieqv se, m'dauh dorn ninh gorngv, O, gengh tov zuiz muoc oc. Nyei juv ninh yaac mv hiuv duqv, ninh zorqv muoc nyei ndaatv ndaam jienv daaih naaiv. Yie tengx ninh tov zuiz muoc wuov oc. Muoc hnyouv ndaauv oc, ndo wuov guangc nqoi bun yie nor. M'dauh fin-jaa sieqv gorngv, Mv benx haaix nyungc, gorx aac. Gorngv baac m'dauh fin-jaa sieqv ninh gorngv naaiv, norm ziangh hoc naaiv lungh aanx jiex, aav lamh hmuangx aqv. Ninh oix zuqc nzuonx aqv, mv zeiz a'deix ninh nzuonx mv hingh nor. Dauh fin-jaa sieqv ninh guinh sin ndaaih faaux lungh aqv nor se, m'dauh dorn ninh cingx daaih gorngv nyungc naaic gaax muoc meih nyei deic-bung yiem haaix ndau, a'hitv deix yie oix buangh muoc meih nor mv nyungc, yie hnangv haaix nor deix lorz duqv buatc nor. Dauh fin-jaa sieqv cingx daaih gorngv, O, gorx meih oix buangh yie, oix mangc, oix jauv yie gorngv waac nor nyungc se, yie mbuox ziangx jauv, Meih nyei juv dorn oc. Taux ziangh hoc naaiv haaix zanc meih oix mingh se meih heuc meih nyei juv dorn naaic dorh jienv jauv, meih gan jienv ninh mingh daaih lorz duqv buatc yie aqv nor. Gorngv baac mv dauh fin-jaa sieqv ninh se zaengx jienv ninh nyei ndaatv, ninh ndaix jienv yienx yienx nyei faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Dauh dorn ninh yiem jienv ninh nyei biauv, ninh daaih se buatc mv dauh fin-jaa sieqv naaiv nzueic haic, gorngv waac yaac suonc yaac hiuv leiz. Dauh dorn ninh hnamv loh, yiem biauv zoux gong yaac zoux mv orn, lungh muonz bueix yaac bueix mv njormh, nyanc hnaangx yaac nyanc mv kuv. A'zanc daaih dongh wuov ziu hnoi luoqc yiemc daaih jangx jienv mv dauh fin-jaa sieqv nyei hiuonh fangx hnangv, jangx jienv mv dauh fin-jaa sieqv nyei waac, mv dauh fin-jaa sieqv nyei qiex, ndongc haaix nyei jangx hnangv. O, zoux gau lauh deix duqv ndaamv-hlaax nyieqc aqv. Gengh haiz jangx haic nyei, mv duqv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei juv dorn. Ninh gorngv ninh jangx fin-jaa sieqv haic, heuc mv dauh juv dorn dorh jauv ninh mingh buangh fin-jaa sieqv nor. Dauh juv dorn cingx daaih gorngv nyei se heuc ninh gan jienv juv dorn nyei nqa'haav yangh jienv jauv mingh aqv. Juv dorn mingh ndaangc, ninh gan nqa'haav. O, cuotv mbiaangc ndau gaengh ka'lau naaic se juv dorn daaih nyorng jienv gan naaic m'diuh zongh ndiangx naaic faaux mbaac. M'dauh dorn naaic ninh yaac daaih aengx gan jienv dauh juv dorn nyei nqa'haav, daaih nyorng jienv gan naaic m'diuh zongh ndiangx naaic faaux aqv. Diuh zongh ndiangx naaic se youc hlo youc hlang aqv. Nyorng jienv faaux gau gengh se mv lauh camv maiv faaux mbiaangx gu'nguaaic ndiangx-duih nyei loh. Mangc njiec ga'ndiev biauv gengh se buatc faix fitv hnangv, weic naaic zongh ndiangx hlang haic. Nyorng jienv faaux guaix ndiangx-duih mingh. O, faaux naaic guaix ndiangx-nquaah naaic mingh se m'diuh zongh ndiangx naaic se ninh ganh yienx ndo wuov nyei faanh dangh. Ninh ganh ndo wuov ndongc haaix nyei nditv ndongc haaix nyei seix. O, yietc nditv mv dauh dorn jauv mv dauh juv naaiv daaih youh youh nyei ndaix jienv faaux gu'nguaaic lungh. Dauh dorn ninh daaih haiz ndaix jienv mingh loh, ninh daaih mv gamh dongz aqv. Daaih haiz gamh nziev haic nyei mv baac nqipv jienv m'zing muangx hnangv. Daaih haiz youh youh nyei ndaix jienv mingh gunv mingh gunv go, gunv mingh gunv go. Daaih haiz mingh gau jiex ziex kang ziex kang mouc. O, zoux gau haiz taux norm deic-bung wuov haiz maaih norm biauv yiem jienv naaic norm biauv hlo nyei. M'dauh dorn jauv m'dauh juv ndortv njiec naaic biauv-hlen mingh. Ninh mbuo cingx daaih nungx m'zing daaih mangc buatc norm biauv ndongc haaix nyei hlo. Ninh mangc jiex maengx aeqv, buatc wuov dauh fin-jaa sieqv souv jienv maengx kamx-buoqv, maengx gaengh ka'lau naaic. Dauh dorn naaic cingx daaih gorngv, O, naaiv sieqv mbuo nyei deic-bung se hnangv nor nor. Dauh sieqv naaic gorngv, Aeqv, gorx mbuo lorz jienv daaih taux buatc naaiv oc aqv nor. I dauh cingx daaih zorqv don daaih zueiz jienv ndau gaengh ka'lau naaic gorngv waac. Dauh dorn naaic gorngv ninh jangx dauh sieqv haic nyei nor. Dauh sieqv naaic za'gengh gorngv ninh aengx jangx mv dauh dorn haic nyei nor. I dauh yiem naaic gorngv waac lauh haic oc. Gorngv waac gaam, gorngv waac hnamv, gorngv waac yietc norm deix horqc heuv aqv. Daaih yiem naaic gorngv duqv ziex hnoi ziex muonz waac zungv gorngv mv haih nzengc nyei. Zoux gau mv dauh dorn naaic cingx daaih gorngv, ninh mbuox mv dauh fin-jaa sieqv, ninh oix mv dauh fin-jaa sieqv haic. Heuc mv dauh fin-jaa sieqv mv dungx nqemh ninh, gan ninh zoux ninh nyei auv aqv nor. Ninh gorngv setv joux waac hnangv mbouv, haiz maaih i dauh mienh jangc mienh souv jienv maengx bung gorngv yietc bieqc gorngv yietc bieqc hiemx. Meih haaix ndau nyei mienh daaih naaic gorngv joux waac hnangv nor? Yie mbuo nyei muoc se hnangv nor deix fuc bun meih daaih longc duqv, yie mbuo mv tongx ix nor. La'mbuo daaih zorqv la'mbuo nyei nzuqc daaih, la'mbuo oix haav mv dauh dorn aqv. Dauh dorn naaic gorngv wuov naaic gaax deix i dauh mienh naaic se haaix dauh. Ninh yaac mv dorngc haaix nyungc leiz, zoux haaix nyungc aeqv, wuov deix oix mborqv ninh nor. M'dauh fin-jaa sieqv ziouc daaih gorngv mbuox m'dauh dorn, O, m'deix i dauh mienh jangc mienh naaic se ninh nyei gorx. Ninh nyei gorx mv baac maaih dauh se zoux fin-jaa gunv njiec douz, maaih dauh yaac zoux fin-jaa gunv njiec mbuonx, maaih dauh gunv jorm, maaih dauh gunv namx hnangv naaic. Ninh mbuo gorngv se ninh mbuo mv tongh ix, ninh mbuo mv bun wuov dauh baamh dorn naaiv longc ninh nyei muoc. Nqemh ninh mbuo nyei muoc naaic yaac se yaac mbuox jauv wuov dauh baamh gen dorn naaiv faaux taux ninh mbuo nyei deic-bung mingh hnangv naaic se mv duqv, hnangv naaic se mv tongh ix nor. Ninh mbuo gorngv se nyungc ninh mbuo oix mborqv wuov dauh dorn daic aqv, ninh mbuo mv liouh aqv. M'dauh fin-jaa sieqv cingx daaih gorngv nyungc se tov ninh mbuo nyei gorx, tov ninh mbuo nyei i dauh gorx naaic bun ninh longc wuov dauh dorn aqv, ninh hnamv wuov dauh dorn haic nyei nor. Wuov dauh dorn ziouc aengx gorngv se ninh zuqc hnamv wuov dauh sieqv haic, tov m'deix i dauh gorx bun ninh longc nor, bun ninh mbuo i dauh longc zoux auv zoux nqox nor. M'deix i dauh fin-jaa naaic gunv njiec douz gunv njiec mbuonx naaic, ninh mbuo cingx daaih gorngv, Aav, hnangv naaic se heuc wuov dauh dorn gengh oix longc ninh nyei muoc nor se ninh mbuo daav ndouv. Wuov dauh dorn zoux duqv nor, ninh mbuo cingx bun longc, zoux mv duqv nor aeqv, ninh mbuo daaih dorh njiec naaiv ga'ndiev baamh gen daaih bun yiem ga'ndiev hnangv, mv bun longc ninh mbuo nyei muoc aqv nor. M'dauh dorn naaic ninh gorngv se ndouv se ndouv maah! Ninh m'dauh oix zoux taux hingh hnangv. Ninh se hnamv m'dauh fin-jaa sieqv haic, ndongc haaix ninh zungv zoux taux hingh daaih duqv longc hnangv nor. M'deix i dauh fin-jaa ninh mbuo gorngv, O, naaiv se meih mv haih zoux mv hingh lorqc. Mv baac meih oix ndouv meih oix seix nor gunv seix nor. Wuov dauh fin-jaa gunv njiec douz wuov dauh se gorngv ndaangc. Mv nyungc se heuc wuov dauh dorn oix longc ninh nyei muoc nor se ninh gih jienv ninh mbuo nyei maaz-douz faaux duqv mbiaangx gu'nguaaic hlang daaih yietv wuov norm dorngx wuov. Liuz aengx njiec duqv mbiaangx ga'ndiev aiv daaih yietv wuov norm dorngx wuov. Hnangv naaic nor se ninh mbuo bun longc ninh mbuo nyei muoc aqv nor. Mv dauh dorn cingx daaih nyorngv faaux dauh maaz-douz naaic. O, naaic maaz-douz naaic se yietc sin daaih nzatc siqv hnangv douz nor, hongc hongc nyei jorm gau aqv. Dauh dorn nyorngv faaux mingh gih jienv dauh maaz aav lamh mingh aeqv, dauh fin-jaa sieqv cingx daaih gorngv se mv nyungc ninh tov gorngv joux waac nor, heuc mv dauh dorn mangc daaih mingh nor. Liuz mv dauh fin-jaa sieqv cingx daaih zorqv duqv norm ninh nyei biapc naaic bun mv dauh dorn dorh jienv mingh. Heuc mv dauh dorn mingh taux ndaamv-jauv buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanh nor se zorqv norm biapc daaih longc yaac tengx duqv ninh nyei nor. Mv dauh dorn naaiv cingx daaih gih jienv mv dauh maaz-douz faaux, gengh se ndaaix jienv mingh gan jienv naaic lungh faaux hnangv. Faaux se faaux hlang daaih yietv wuov norm dorngx wuov nor. Mingh gau taux hlang daaih yietv naaiv naaic se aav lamh taux dorngx aqv mv baac aeqv, wuov daaih yietc kaaix douz nzengc hnangv, mangc haaix ndau zunv daaih douh mbietc heuc hungh hongc wuov. Douz zieqc daaih yaac nor deix hiaangx yaac nor deix jorm maah. Ziqv gau mv dauh dorn nyei orv oix yuqc aqv. Dauh dorn yietc sin cuotv hanc ndorn norqv dongz nzengc aqv. Dauh dorn ninh jangx zuqc aeqv, wuov aav lamh ngaih mv duqv aqv. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei dauh fin-jaa sieqv bun wuov norm biapc wuov. Norm biapc naaic se maaih bung yaac mbuonx, maaih bung yaac mba'hnoi. M'dauh dorn cingx daaih zorqv mbuonx wuov bung biapc wuov daaih ziex buonc ziex buonc deix douh mbietc deix douh nduov wuov nyei hiaangx gau aqv naaic. Ziex buonc hnangv deix douz yaac mietc jienv mingh lorh, douz ziangh zuqc daic nzengc mingh. M'dauh dorn cingx daaih faaux duqv taux hlang daaih yietv wuov norm dorngx wuov. Liuz aengx youh youh nyei ndaix jienv njiec. Njiec mv lauh camv aqv, yaac aengx njiec mbiaangx aiv daaih yietv wuov norm dorngx mi'aqv. Liuz ninh cingx daaih daaux nzuonx naaic fin-jaa nyei biauv mingh. M'dauh fin-jaa gunv njiec douz naaic ninh cingx daaih feix fungc aqv. Ninh gorngv, Ov, dauh dorn se gengh maengc zungv longx nyei, zungv henv nyei. Maaih ba'ziex zong mienh, fin-mienh mv baac aeqv, ndongc haaix nyei henv, ndongc haaix nyei maaih qauv-jorqc, maaih faatv douc ndongc haaix nyei hlang mv baac aeqv, faaux mv duqv jiex taux hlang da'yietv nor dorngx, njiec mv taux jiex ndau wuov nyei aiv da'yietv nor dorngx. O, dauh dorn funx ninh nyei maengc zuqc longx haic cingx daaih mingh duqv taux m'deix dorngx hnangv nor. Liuz aeqv, wuov dauh aengx maaih dauh fin-jaa gorx wuov, gunv njiec mbuonx wuov dauh wuov ninh aengx heuc m'dauh dorn, hnangv naaic se aengx zuqc gih jienv m'dauh maaz mbuonx aengx mingh ov. Mingh duqv taux hlang da'yietv wuov norm dorngx, njiec duqv taux aiv da'yietv wuov norm dorngx nor, cingx daaih duqv longc ninh nyei fin-muoc nor. M'dauh dorn naaiv cingx daaih aengx nyorngv faaux m'dauh maaz mbuonx naaic mingh, gih jienv se m'daaih nor deix ndaix jienv gan naaic lungh faaux loh. Youc youc yietv youc nyei ndaix jienv mingh, gunv mingh gunv hlang, gunv mingh gunv hlang. Faaux gau aav lamh taux hlang da'yietv nor dorngx aeqv, youc haiz gengh se deic liuc huing guinh gormx nzengc naaic m'daaih ih kai mbuonx nzengc hnangv. Wuov haaix ndau da'gitv mbuonx gormx nzengc nyei loh. Dauh dorn ninh gengh se juangv jiex nyei, juangv gau ndonx ndonx nyei. Buoz-zaux orv haaix ndau juangv daaih nzengc nzaqc siqv wuov, buoz-zaux orv zuqc mbiaanc nzengc nyei, ngaih mv duqv aqv. Dauh dorn ninh cingx daaih jangx zuqc ninh nyei wuov dauh fin-jaa sieqv bun ninh wuov norm guatc wuov norm biapc wuov. Ninh zorqv norm biapc naaic daaih se ninh guinh wuov bung maaih jienv mba'hnoi wuov bung wuov, zorqv daaih ziex buatc hnangv m'deix mbuonx yaac aengx ziangh zuqc wuov yuqc nzengc nyei loh. Dauh dorn cingx daaih gih jienv dauh maaz faaux duqv taux hlang da'yietv wuov norm dorngx wuov mingh. Liuz aengx yienx yienx nyei njiec, njiec gau se aengx njiec mbiaangx aiv da'yietv wuov norm dorngx wuov mingh. Mv nzunc naaiv ninh yaac aengx gih jienv dauh maaz naaic mingh taux nzuonx taux naaic fin-jaa biauv. M'deix i dauh fin-jaa gorx naaic la'buo se peix fungc aqv. M'dauh dorn naaiv se ziangh daaih heuc longx nyei mienh, heuc suonc nyei mienh cingx daaih mingh duqv taux m'deix dorngx. Maengc mv longx nor mingh mv taux m'deix dorngx oc nor. M'dauh dorn ninh gorngv se naaic ninh yaac mv maaih haaix nyungc lorqc. Bangc laaix m'dauh fin-jaa sieqv bun duqv nor biapc ninh, ninh cingx daaih mingh duqv taux m'deix dorngx hnangv nor. Gorngv baac m'deix i dauh fin-jaa gorx la'buo zorqv m'dauh dorn nor biapc naaiv daaih buatc la'buo nyei maaz-douz jauv, la'buo nyei maaz-mbuonx. Mv baac aeqv, ndongc haaix buatc zouv buatc mv duqv yuqc, buatc mv duqv douz daic. M'dauh dorn naaic cingx daaih gorngv, Yie wuov naaic nor qauv ni. Ninh jangx jienv a'cingx jaang wuov ninh gengh se longc nor biapc naaic buatc douz daic jauv jienv naaic buatc mbuonx yuqc hnangv nor. M'deix i dauh fin-jaa gorx naaic ninh mbuo cingx daaih gorngv, Naaic se mv zeiz haaix dauh zouv longc duqv nor biapc naaic aqv. Nor biapc naaic se meih nyei heuc zingx nyei, meih nyei heuc suonc nyei, meih longc ninh cingx daaih lingh aqv. Heuc mv suonc heuc mv zingx nor, huon longc nor se longc mv lingh oc, buatc mv duqv haaix nyungc nyei nor. Mv nzunc naaiv se meih nyei maengc ziu duqv longc yie mbuo nyei muoc nyei. Yie mbuo tongx-ix bun meih longc yie mbuo nyei muoc zoux auv aqv. Meih dorh jienv yie mbuo nyei muoc njiec ga'ndiev baamh gen mingh orn jaa weic mienh benx seix jienv. Meih se heuc ndaauv goux longx dorh longx yie mbuo nyei muoc mbouv. Mv dungx bun yie mbuo nyei muoc kuei haaix nyungc mbouv oc. Meih huon zoux haaix nyungc kuei yie mbuo nyei muoc nor, yie mbuo se m'daaih mv guangc nqoi bun meih aqv. Jiex liuz aac nor, gorngv baac mv dauh dorn naaic cingx daaih dorh jienv m'dauh fin-jaa sieqv naaic gih jienv mouc yienx yienx wuov njiec. Njiec mv lauh camv aqv, njiec mbiaangx ga'ndiev ninh nyei biauv daaih loh. Njiec daaih se mv dauh dorn yaac duqv fin-jaa sieqv longc jienv ndongc haaix nyei nzueic. I hmuangv daaih yiem jienv naaic ndongc haaix nyei dongh heuc horh horh norh norh nyei, yiem jienv naaic zoux nyanc zoux hopv yaac m'daaih maaih njien-youh baengh orn nyei. Mv diuh gouv naaiv se aengx gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv fin-jaa sieqv benx juv daaih longc mbuo mienh nyei gouv. Loz-hnoi naaic se maaih norm deic-bung wuov, maaih dauh doh naanc dorn ninh ganh yiem norm biauv. Naaic ninh se jopc nyei hnangv lorqc. Yiem nor biauv mv baac yiem nor biauv-kungx hnangv, se mbiungc yaac mv njiec, nyutc nyutc ziux mv zuqc nor hnangv. Mv daaih mv maaih haaix nyungc nyei. Ninh ganh mv baac ninh se jienh-cin nyei. Zoux nyanc zoux hopv naaic se daaih maaih hnaangx gaux nyanc nyei, yaac mv maaih zengc camv faaux ndau, yaac mv maaih gorngv se haih zoux duqv butv zoih aqv. Ninh nyei heuc se yaac m'daaih longx nyei, heuc jangv heuc zingx nyei mienh, heuc suonc nyei mienh hnangv. Maaih hnoi naaic ninh mingh zoux gong, jiex jauv taux ndau laangh hlen naaic, buatc maaih dauh la'benv ong jauv yietc baang mienh yiem naaic. La'buo yiem naaic ndiqv wuov dauh juv-dorn oc. Maaih dauh juv-dorn jieqv ndau. Dauh la'benv ong jauv naaic yietc laangz mienh yiem naaic ndiqv mborqv. Ndiqv dauh juv-dorn ndongc haaix nyei mun. Ndiqv mborqv dauh juv-dorn daaih ka'ngaangv ka'ngaangv nyei heuc. O, ninh taux naaic ninh cingx daaih gorngv wuov, naaic gaax deix mienh naaic zoux naaiv juv-dorn naaic mv baac mbuo korv-lienh nyei, heuc ninh mbuo mv dungx mborqv mv dungx ndiqv, korv-lienh haic nyei nor. Gorngv mv baac deix mienh yiem naaic daaih nor deix mborqv ndiqv hnangv mv dingh. Mv dauh dorn naaiv ninh cingx daaih tiux mingh taux naaic mingh qam jienv mv dauh juv-dorn, caangh mv dauh juv-dorn daaih hopv jienv biaux, dorh jienv nzuonx ninh nyei biauv daaih. Nzuonx taux biauv daaih ninh gorngv se ninh korv-lienh nyei, ninh yaac jopc kouv nyei hnangv lorqc mv baac aeqv, lai-hnaangx se ninh yaac m'daaih maaih gaux nyanc hnangv. Mv baac ninh korv-lienh mv dauh juv-dorn nyei. Ninh maaih mbu'ziex ninh daaih bun mv dauh juv-dorn jauv jienv ninh nyanc mbu'ziex. Lomh nzoih maaih camv nyanc camv, maaih zoqc nyanc zoqc nor. Yiem naaic daaih se ninh daaih lungh donx ninh nyanc buatc, ninh uix buatc mv dauh juv-dorn. Yiem ninh duqv mv dauh juv-dorn dorh nzuonx daaih naaiv, ninh se haiz nyanc mv biouv hnaangx, weic ninh nyei hnaangx naaiv ninh se gaux nyanc hnangv. Ninh taan bun juv-dorn nyanc liuz aeqv, haaix zanc ninh zungv haiz hnyouv sie jienv yiem. O, duqv i buo hnoi jiex hnangv naaic. Taux da'feix wuov hnoi wuov, ninh mingh zoux gong, nzuonx taux biauv se lungh aanx aqv. Koi gaengh bieqc biauv daaih yo, buatc wuov ndau dieh se daaih baaih ziangx orv, baaih ziangx lai-hnaangx nzangv nzangh wuov. Jai orv yaac maaih, mbiauz orv yaac maaih, dungz orv yaac maaih aqv. Haaix nyungc laaih coix yaac maaih nzoih nyei. Ninh cingx daaih nqoi nzuih gorngv, O, haaix dauh mienh longx mienh, zouv lai-hnaangx bun yie nyanc kuv haic nyei. Njongc cuotv naaiv oc, cuotv daaih jauv jienv yie yietc jauv nyanc hnaangx, yie laengz zingh camv haic nyei oc nor. Heuc yaac mv maaih haaix dauh dau ninh, yaac mv buatc haaix dauh cuotv naaiv ndau nyei. Yiem naaic daaih se daaih hnoi-hnoi muonz-muonz, lungh ndorm maiv donx nor se yaac ninh ganh zouv lai-hnaangx nyanc hnangv. Zuov ninh mingh cuotv naaiv naah mingh zoux gong nor, nzuonx daaih biauv daaih buatc zouv ziangx lai-hnaangx aqv. Lungh aanx wuov donx, jauv lungh huaang wuov donx naaic daaih, ninh mingh zoux gong ninh mv yiem biauv daaih maaih mienh zouv ziangx lai-hnaangx bun ninh nyanc ndongc haaix nyei kuv. Zoux gau se ninh haiz hnyouv mv nqaai, ninh zuqc hnamv oix cienh jienv oc. Bingx jienv mangc gaax haaix dauh mienh hnyouv hnangv nor deix longx, zouv lai-hnaangx bun ninh nyanc ndongc naaiv nyei kuv nor. Maaih hnoi ninh zuqc bingx jienv ndaam jienv porng mingh wuov ndiev ndeic mingh zoux gong. Mingh taux ndaamv-jauv ninh zorqv ninh nyei porng bingx jienv. Ninh daaux nzuonx daaih yiem ndau biauv-hlen naaic bingx jienv mangc. O, taux ziangh hoc zouv lai-hnaangx aqv, buatc dauh juv-dorn jieqv wuov, hinc cuotv yietc dauh sieqv daaih ndongc haaix nyei deix nzueic, ziangh daaih ndongc haaix nyei deix longx aqv, zuqv lui-houx ndongc haaix nyei deix benx mienh dangh. M'dauh sieqv cingx daaih mingh zouv lai zouv hnaangx ndongc haaix nyei kuv ni. Dauh sieqv naaic ninh maaih ninh nyei faatv douc naaic se fin-jaa sieqv hnangv. Ninh longc ninh nyei faatv douc, oix zoux haaix nyungc orv yaac m'daaih duqv haaix nyungc orv, oix zoux cuotv haaix nyungc lai yaac cuotv duqv haaix nyungc lai. Zouv daaih nzangv nzaangc wuov baaih jienv naaic dieh. O, ninh cingx daaih cuotv daaih, qam jienv dauh sieqv ninh gorngv, Muoc aac, muoc, meih fungc hnyouv nor deix longx, zouv lai-hnaangx daaih bun yie nyanc nor deix kuv gengh laengz zingh haic oc nor. M'dauh sieqv naaic cingx daaih gorngv, Gorx aac, mv benx haaix nyungc. Yie naaiv se daaih gu'nguaaic lungh fin jaa sieqv hnangv lorqc. Mv baac yie gauh caqv gauh dorngc gu'nguaaic lungh nyei doz-leiz mingh. Gu'nguaaic lungh zaangc la'buo cingx daaih bun yie njiec naaiv baamh gen daaih wuotc zuiz, bun yie benx yietc dauh juv-dorn yiem jienv naaiv baamh gen. Laengz zingh gorx meih njoux duqv yie cuotv daaih. Yiem daaih yiem gu'nguaaic lungh wuov yie se gan nyei maa mbuo tov, la'buo bun yie njiec naaiv baamh gen daaih wuotc zuiz mv baac aeqv, yie heuc la'buo mv dungx siou nzengc nyei faatv. Liouh i diuh faatv nor, yie oix longc haaix nyungc aeqv, yie cingx daaih zoux duqv zuov yie njiec baamh gen daaih. Haaix dauh nyei hnyouv longx njoux duqv yie cuotv nor, yie longc nyei faatv daaih tengx wuov dauh mienh wuov nor. Gorngv baac se ninh mbuox mv dauh dorn, mv nyungc naaic gaax mv dauh dorn mv nqemh nor se ninh longc mv dauh dorn zoux nqox, jauv en-zingh mv dauh dorn nor. Dauh dorn gorngv wuov ninh ziangh daaih se jomc haic nyei, haaix nyungc yaac mv maaih. Maaih ndongc nor biauv-kungx hnangv. Gamh nziex m'dauh sieqv longc jienv ninh nor se a'hitv deix naaiv kuei mv dauh sieqv haic nor. Dauh sieqv gorngv heuc mv dauh dorn mv dungx nzauh heix. Maaih ninh nyei, ninh mv heuc oix longc haaix nyungc naaic ninh haih zoux duqv nyei, mv nzauh heix nor. Yiem naaic daaih se mv dauh sieqv naaiv longc jienv mv dauh dorn. Lungh hnoi i dauh yaac m'daaih nyiex jienv jui, ndaam jienv ngiu, ndaam jienv porng mingh wuov ndiev ndeic, mingh porng ndeic, mingh jun ndeic aqv. O, daaih nor deix hnoi jiex hnoi ndongc haaix nyei njien-youh dangh. Za'gau mv dauh fin-jaa sieqv ninh gorngv mbuox mv dauh dorn, Mbuo nyei biauv naaiv youc loz nzengc aqv, yaac haiz mv nangc benx yiem. Heuc mv dauh dorn mingh lorz ziangx ndau-touv, lorz ziangx dorngx baengh nyei daaih gaux zoux yietc norm biauv hlo nyei wuov hoc. Yaac aengx gaux zoux dungh njoh ngongh laanh jai zeix, gaux zoux maaz laanh nyungc horngh nzoih nzengc mingh. Heuc mv dauh dorn se mv dungx nzauh heix ninh ganh haih zoux nyei nor. Dauh dorn gorngv wuov naaic yie ndongc nor biauv-kungx hnangv, yietc kuaaiv zinh yietc kuaaiv nyaanh mv maaih hnangv nor deix zoux duqv. Dauh sieqv gorngv, Gorx, meih mv nzauh heix. Ih muonz naaiv meih lorz duqv ndau-touv daaih naaiv meih se lungh muonz meih bueix jienv njormh maiv mbaac. Meih muangx jienv ih muonz naaiv lungh duih mbiungc hlo nyei, borngz domh mbuo domh nziaaux daaih. Mv baac aeqv, meih mv dungx nungx m'zing oc. Meih nungx m'zing nor, aav dangh se gauh zuqc waaic sic ov nor. O, muonz se gengh bueix jienv m'daaih haiz domh mbuo domh nziaaux daaih ndongc haaix nyei hlo dangh, ndaatc ziangh norm biauv zuqc dongz nzengc. Mv baac m'dauh dorn ninh daaih nqipv jienv m'zing njormh loh. Ninh zuqc yaac mv gamh nungx m'zing daaih mangc, ninh jangx jienv ninh auv gorngv nyei waac. Za'gau ninh njormh nyie daaih lungh njang, cingx daaih nungx m'zing daaih mangc ov. Ninh duqv bueix jienv ndau coux ndongc haaix nyei nzueic, jiem coux nyaanh coux, jiem biauv nyaanh biauv, njaaux njaaux nyei. Jiez sin mangc daaih wuov ndau daaih, jiem eiv donh eiv, jiem dieh nyaanh dieh, ndongc haaix nyei nzueic ndongc haaix nyei longx dangh aqv. Uv, biauv gengh se nor hlo nor jangh aac, haaix nyungc yaac maaih nzoih, njiemv njiemv nyei gengh se mv nzauh heix yietc dangh aqv. Kuaai gaengh cuotv nor daaih gaengh ka'lauh mingh mangc aqv. Dungh njoh jai zeix, maaz laanh ngongh laanh gengh se daaih zoux daaih ndongc haaix nyei longx yiem ndau biauv-hlen naaic daaih guinh gormx mbaaih mbaaih wuov gengh longx gau loh. Ngongh buangh laanh, dungx buangh njoh, jai buangh zeix, meih se gorngv aac, maaz buangh laanh daaih nor deix, hih hungx hih nyei heuc maaz, Ngongh yaac daaih nor ngongh ngoic nyei daaih heuc hnangv. Wuov gengh se camv cung nyei loh. Ngongh gouv maaz gouv daaih guaan guaan nyei. Yiem naaic daaih se lungh hnoi mv dauh dorn naaiv, ninh daaih nor deix mv zuqc mingh zoux gong. Ninh nor deix hiuv duqv ken jienv ninh nyei ngongh mingh bungx, ken jienv ninh nyei maaz mingh bungx nyanc miev hnangv. O, zoux gau se ndau laangz mienh hiuv duqv aqv. Ndau laangz mienh se youc gorngv maah, dauh dorn naaic se doh naaic dorn hnangv lorqc, mv baac ninh nyei maengc longx nyei. Ninh njoux duqv dauh juv dorn cuotv daaih. Ih zanc duqv dauh juv dorn se jauv en zingh ninh. O, ziec en zingh ninh, ninh nyei maengc longx maengc ziu duqv. Haaix nyungc yaac maaih nzoih aqv, butv zoih jiex nyei aqv. Ndau laangz naaic se buov la'benv ong butv zoih daaih yietv wuov. Ih zanc naaiv se mv ndongc mv dauh dorn yaac loh. Mv dauh dorn aengx gauh butv zoih jiex. Nor laangz nor deic-bung naaic se mv dauh dorn benx zuqc butv zoih daaih yietv wuov. M'buoqv la'benv naaic la'mbuo haiz ndau laangz mienh gorngv, ninh mbuo mv sienx lorqc, la'mbuo ganh oix mingh cienh mangc gaax, zien hnangv naaic fai se nor. Ndau laangz la'benv ninh mbuo cingx daaih baeng jienv douh yuoqc jienv doic, mingh taux dauh biauv nyei, dauh dorn nyei biauv ga'hlen naaic mingh cienh mangc. O, gengh zeiz nyei. Dauh dorn nyei biauv gengh longx haic oc. Lungh hnoi se buatc mv dauh dorn naaiv zutc jienv ngongh guanh mingh bungx nyanc miev, mingh goux ngongh hnangv. La'mbuo gengh mueic jieqv haic aqv. La'mbuo ga'sie nyungc la'mbuo oix zuqc daav faanx baac daaih nduov mv dauh dorn nyei biauv, nduov mv dauh dorn nyei ngongh maaz saeng-kuv nor. La'mbuo cingx daaih mingh buangh mv dauh dorn, gorngv waac heuc mv dauh dorn, O, meih nyei auv naaic, meih longc haaix naaiv auv, mienh auv mv longc, mingh longc juv zoux auv hnangv naaic. Ndau laangz mienh haaix ndau zungv gorngv gormx nzengc, deic-bung zaangc haaix ndau mienh singx zunh, gorngv daaih se gengh mv maaih yietc deix mengh dauh nyei aac nor. Naaic meih mv longc aqv, meih guangc meih dauh juv auv mingh nor aqv. Yie laengz jienv yie bungx nyei sieqv bun meih longc. Nyei sieqv aeqv, ziangh duqv ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei benx nor. Dauh dorn naaic gorngv, Yie mv longc haaix dauh. Yie m'daaih longc nyei auv hnangv, yie hnamv nyei auv hnangv nor. O, ceix jaang gorngv nor se ninh yaac mv muangx ndau laangz mienh lorqc. Mv baac aeqv, naaic buov la'benv ong naaic la'mbuo m'daaih mv guangc buoz. Yietc hnoi la'mbuo mingh buangh siangx mv dauh dorn gorngv siangx. Yietc hnoi mingh gorngv siangx i siangx. O, gunv gorngv gunv gorngv gau mv dauh dorn se muangx gau la'mbuo nyei waac, mv dauh dorn gengh se youx ninh nyei auv loh. Ceix jaang nzuonx daaih se yaac hnamv deix ninh nyei auv nyei. Muangx deix mienh gorngv gau ninh nyei auv doqc daaih, ninh nzuonx taux biauv buatc ninh nyei auv, ninh youx haic aqv, ninh yaac mv oix mangc ninh nyei auv nyei hmien aqv. Ninh auv naaic gaax ninh nqox zoux haaix nyungc muangx mienh nduov fai se buatc ninh nqox se ih zanc buatc heuc ganh nyungc nyei aqv. Buatc ninh nyei nqox mv hnamv ninh nyei aqv nor. Ninh nqox m'daaih mv dau ninh nyei auv. Zoux gau naaic se ninh nqox m'daaih gengh youx ninh auv nyei aqv. O, maaih hnoi deix la'benv ong naaic la'mbuo bun dauh mienh daaih naaic cienh jienv dauh dorn mingh bungx ngongh aav lamh nzuonx taux biauv aqv. Ninh mbuo zuqc mingh nduov mv dauh dorn nyei auv. Ninh mbuo ga'sie, o, heuc mv dauh dorn nyei auv naaiv tengx ninh mangc gaax, zorqv deix ndie daaih gan ninh zaah ninh nyei da'daanx. Ninh nyei da'daanx naaic se mueiz daanx zuqc mun haic nyei. Dauh dorn nyei auv gorngv, Uv, naaiv yie mv maaih mienh jangc mienh yiem biauv. Yie mv zoux hnangv naaic oc. A'hitv deix se nyei mienh jangc mienh, ninh nyei hnyouv mv benx yiem, ninh huon laaic dorngc, maaih lamh waac camv haic nyei. Yie mv zoux hnangv naaic nor. Daaih mienh jangc mienh yiem ndau naaic ninh daaih gorngv, Ov, tov daaih mienh sieqv mienh ganh tengx ninh aqv. Tov dauh dorn nyei auv ganh tengx ninh an ndie aqv. Ninh gengh se mun kouv haic, ninh aav lamh daic aqv nor. Dauh dorn nyei auv cingx daaih gorngv, Nyungc se hnangv naaic nyungc, Cuotv ndau gaengh ka'lau daaih yie gan meih an. Yiem biauv nor se mv oix zoux, cuotv ndau ka'lau daaih yie gan meih an nor. Zaux cuotv naaic ka'lau daaih, yietc hauv m'dauh mienh jangc mienh nyei lui deix daanx. Hauv lui cuotv daaih saauc buatc deix daanx. Hnangv m'dauh dorn yaac buangh jienv ninh jangv nzuonx taux biauv. Ninh cieqv buatc ninh auv hauv m'dauh mienh jangc mienh nyei lui deix daanx cuotv daaih mbopv baeqc wuov. Ninh nqox yaac hiemx maiv loh. Ninh gorngv se naaic mv hiuv duqv ninh auv nyei hnyouv se hnangv naaic. Ov, mv nzunc se mv benx aqv. Gengh se guangc nqoi mv duqv, heuc ninh auv oix mingh haaix ndau ganh mingh sieqv maah, mv dungx yiem naaic bun ninh mangc. Ninh gengh youx ninh auv kouv haic nyei nor. Ninh auv gorngv ninh se mv maaih haaix nyungc, heuc ninh nqox se mv dungx muangx ndau laangz mienh huon nduov. Ndau laangz mienh nduov ninh mbuo waaic hnangv nor. Ih zanc naaiv ninh se mingh nor, a'hitv deix ninh nqox yaac aengx doh naatc kouv haic. Heuc ninh nqox jangx gaax ndaangc ninh mv gaengh taux wuov, ninh nqox se mienh jomc mienh ziangh duqv ndongc haaix nyei ga'naanh hnangv. Haaix nyungc zuqc yaac mv maaih. Heuc ninh nqox ganh hnamv nzuonx daaih, mv dungx zunc ninh mingh nor. Ninh nqox daaih gorngv se heuc ninh auv ganh mingh siepv hnangv, mv dungx yiem naaic. Ninh gengh mv oix mangc aqv. Ninh auv gorngv wuov, meih gengh se mv hnamv nzuonx, meih mv guaih heuc nzuonx daaih nyungc. A'hitv dangh yie mingh nor se biauv haaix nyungc yaac m'daaih gan jienv yie mingh aqv, ngongh maaz saeng-kuv m'daaih gan jienv yie mingh aqv, meih yaac mv maaih haaix nyungc yaac hnangv haaix nor zoux nor. Ninh nqox m'daaih mv oix mangc mv oix muangx, nyaux hmien nyaux muic nyei zunc ninh auv hnangv. Ov, ninh auv se mv duqv, ninh auv yaac mingh aqv loh. Ninh auv zaux cau zaux cuotv ndau gaengh ka'ndau. Ninh yietc siou ninh nyei faatv naaiv, m'daaih biauv yaac m'daaih nor deix huaax mingh aqv. Ngongh maaz saeng-kuv yaac m'daaih nor deix zuqc dauh zuqc dauh huaax bieqc mingh mv buatc aqv. M'dauh dorn ninh se zingh yiem nitv jienv naaic maaih dauh ngongh gouv nor. Ninh korv-lienh haic, ninh korv-fiqv haic. Ninh nanv diuh ndie, nanv kuaaiv ndie, ndau wuov lunh lui-houx nyei ndie wuov, mbuov baeqc baeqc nor, diuh ndie naaic, kuaaiv ndie naaic. Ninh cingx daaih zorqv ninh kuaaiv ndie naaic nzetc jienv dauh ngongh gouv nyei jaang daaih maanc tor. Mv baac aeqv, tor mv hingh, dauh ngongh gouv daaih youh youh nyei ndaix jienv faaux gu'nguaaic lungh hnangv. Ov, yiem naaic daaih dauh dorn yaac m'daaih aengx maaih jienv ninh nor loz-biauv kungx kungx wuov hnangv, yaac mv buatc ninh nyei auv mi'aqv. Mv buatc ninh nyei ngongh maaz saeng-kuv haaix ndau nzengc mi'aqv. Ninh se daaih gueic jienv ndau nyiemv aqv loh. Korv-fiqv ninh nyei auv nzueic haic nyei. Muangx ndau laangz mienh nduov zuqc ninh mi'aqv, gengh se korv-fiqv haic nyei. Ninh se gueic jienv naaic nyiemv maah. Nyiemv duqv ziex hnoi ziex muonz nor cingx daaih daic mingh. Daic mingh aeqv, yaac sin-sei benx duqv diuh nangh ga'laangc daaih. Lungh hnoi lungh muonz ninh kungx nor mingh nyorng wuov ndau zingh la'haaix wuov, nyorng wuov ndau pangh ndiev la'haaix ninh heuc da'ga'dorngc ga'dorngc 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 nor deix heuc wuov. Naaic se ninh korv-fiqv ninh nyei auv haic nor, ninh cingx daaih heuc hnangv naaic. Maaih aeqv, ninh dorh ninh nyei kuaaiv ndie-baeqc mingh nzetc jienv ngongh jaang tor gau tor mv hingh wuov, cingx daaih naetv jienv naaic ngongh jaang. Ih zanc naaiv mbuo mangc mbuo nyei ngongh jaang jaang-ndiev naaic, maaih diuc bi ninh ganh laeqv laeqc baeqc baeqc nor wuov. Naaic se dongh ndaangc wuov m'dauh dorn naaic ninh longc kuaaiv ndie naaic nzetc tor gau tor mv hingh. Kuaaiv ndie naetv jienv ngongh jaang cingx daaih benx hnangv naaic nor, ninh mbuo gorngv gouv hnangv naaic. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv zoux zaqc nyei gouv. Loz-hnoi naaic se maaih norm laangz, maaih i guh fun, ninh mbuo ganh yiem hnangv. Deix guh fun naaic se yaac jopc kouv ga'naanh haic nyei oc. Maaih hnoi dorngx gux yiem biauv goux biauv, ninh nyei dorn-fun mingh wuov jiex lomc mingh gaeqv zaangh, dorh nzuonx daaih mingh yietc hueiv la'haaix nyanc. Hnoi ninh nyei dorn-fun gaeqv duqv deix zaangh nor, ndaam jienv nzuonx mbiaangx biauv daaih. M'dorngx gux gorngv, Wuov dorn aac, ih hnoi meih mingh gaeqv gau zaangh duqv zoqc nyei hnangv, mv duqv camv nor ni nor. Dauh dorn ninh gorngv, Gux aac, naaiv mbuo mingh gaeqv zaangh naaiv hnoi-hnoi zungv mingh gaeqv, mienh yaac mingh gaeqv camv nyei. Weic hnangv naaic ninh se mv maaih ndiangx nqaai, mv maaih hauv nqaai, mbuo gaeqv mv duqv camv nyei aqv. Hitv naaiv ih hnoi naaiv yie daaih longc nzengc qaqv nyei lorqc, mv baac gaeqv duqv mbuoqc naaiv hnangv nor. Dauh dorn ninh gorngv, Wuov gux aac, gux zouv hnaangx nyei fai se nor. Ninh gux cingx daaih gorngv, Ov, dorn aac, mv maaih hueiv zouv hnaangx aqv. Mbuo zuangx gau lai yaac gaeng ngaanc waaic nzengc nyei aqv. Wuov ndau aengx maaih ndaamv-yienv hueiv hnangv. Gux ndaamv daaih zouv zuoqv gaux mbuo nyanc hnangv oc nor. Dauh dorn ninh gorngv, O, hnangv naaic nyungc, daaih mv haih fungc zoux aqv. Daaih maaih mbu'ziex nyanc mbu'ziex hnangv nor. Doix jienv norm ziangh hoc se maaih dauh mienh jangc mienh gih dauh maaz buix norm mbuoqc nor jiex jauv taux naaic. Dauh mienh jangc mienh ninh cingx daaih gorngv, O, tov gux mbuo bun yie hitv muonz njang ndorm lungh njang yie mangc daaih mingh nor. Dorngx gux gorngv, O, mv benx haaix nyungc. Meih njungh bieqc biauv oc, zorqv meih nyei maaz ndoh jienv ndau kamx-buoqv naaic, meih njungh bieqc biauv nor. Muonz naaic se dauh mienh jangc mienh bieqc biauv mingh. M'dorngx gux ninh yaac ndaamv duqv buo nzormc zuoqv daaih. La'buo i gux fun nyanc nzormc, nyanc yietc dauh nyanc nzormc, m'dauh mienh jangc mienh yaac nyanc nzormc nor. Buo nzormc se buo dauh yietc dauh nyanc nzormc. Dorngx gux ninh gorngv, Ov, yie mbuo naaiv daaih mienh jomc mienh hnangv, mv maaih haaix nyungc benx nyanc. Maaih deix zuoqv nyanc hnangv naaic hnangv nor. Dauh mienh jangc mienh ninh gorngv, Mv benx haaix nyungc oc. Taux naaiv duqv gux meih bun yie bueix jiex muonz yaac aengx bun zuoqv yie nyanc m'daaih longx haic aqv nor. Gorngv baac la'buo se nyanc biouv hnaangx bueix njormh. Nqa'haav mv hnoi naaiv, m'dauh gu'nguaaz-fun dorn naaic, ninh gorngv mbuox ninh nyei gux, Gux aac, naaiv mbuo haaix nyungc yaac mv maaih nyanc nyei. Haaix ndau duqv dauh mienh jangc mienh daaih yiem naaiv jauv jienv mbuo nyanc. Gengh youx haic nyei lorqc, beiv duqv ninh njang hnoi ninh mingh mv mingh, aav dangh ninh aengx oix heuc aengx jauv mbuo bueix muonz naaiv nor. Nyungc se gengh mv maaih haaix nyungc nyanc aqv nor. M'dauh gux ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn-fun, Aav, mbuo mv laanh linh ninh, mienh jiex jauv se mbuo njoux duqv mienh cuotv nor, tengx duqv mienh nor, mbuo nyei hnyouv yaac kuh yiem nyei. Ih hnoi naaiv dorn meih ndaam meih nyei zaangh naaic dorh mingh wuov ndiev hei mingh maaic gaax duqv kuaaiv baav, maaic yietc duqv yienh baav hueiv dorh nzuonx daaih zouv zuoqv nyanc. Jiex ziangh hoc yaac daaih mv laanh linh aqv nor. Nqa'haav hnoi naaic se lungh aanx aqv. Dauh mienh jangc mienh yaac mv mingh nyei. Ninh aengx gorngv mbuox m'dauh gux, Gux aac, yie aengx gan gux tov bueix muonz, njang hnoi yie mangc daaih mingh oc nor. M'dauh dorn-fun naaic ninh daaih gorngv, Ov, yie mbuo haaix nyungc yaac mv benx mv maaih nyanc. Yie mbuo yaac nor deix jopc kouv hnangv. Meih taux naaiv daaih meih yaac mv mingh, meih aengx yiem naaiv yie mbuo nor maaih haaix nyungc uix meih nor. M'dauh gux ninh yaac aengx dau wuov dauh m'jangc mienh. Ninh gorngv mbuox m'dauh m'jangc mienh se mv benx haaix nyungc oc. Heuc m'dauh mienh jangc mienh se mv nqemh nor, bueix nor gunv bueix naaiv, njang hnoi maanc mingh yietc duqv nyei. Heuc m'dauh mienh jangc mienh naaic se mv dungx muangx ninh nyei gu'nguaaz-fun, ninh nyei dorn-fun gorngv naaic gu'nguaaz nyei waac hnangv, mbuo se muangx mv duqv, mv laanh linh ninh mbuo oc nor. Gorngv baac m'dauh gux ninh bieqc wuov ndiev hun mingh zuangx lai. M'hitv naaic se dauh mienh jangc mienh yaac mingh gaatv miev uix ninh nyei maaz. Maaih m'dauh dorn-fun naaic ninh yaac hnamv hnamv zueiz ndau hnamv gau, Ei, dauh mienh naaic se mingh ndau yaac mv haih mingh nyei. Nor deix daaih ziouc jienv naaic, zepv jienv naaic jauv la'buo nyanc hnangv. Gengh haiz hoic mv zuqc haic nyei. Ninh hnamv gau ninh jangx gau, aav, naaic se dauh mienh naaic jiex jauv mv baac njapv haic. Beiv duqv ninh maaih zinh nyaanh camv nyei yaac mv bei, yaac sieqv mv duqv maaiz haaix nyungc daaih nyanc. Mv nyungc se ninh mingh cienh mangc gaax, dauh mienh jangc mienh maaih haaix nyungc nor ninh mingh nimc aqv nor. Mingh mbienv mangc wuov dauh mienh jangc mienh nyei mbuoqc. O, buatc maaih norm mbuoqc hopv faix faix nor, ndoh jienv mbuoqc hopv nzuih nyei. Ninh zorqv daaih naaiv nanv mangc yaac haiz hiev nyei. Ninh ziouc daaih dorh jienv mingh bun ninh nyei gux, Gux aac, mbuo mangc gaax naaiv haaix naaiv nor. Ninh nyei gux gorngv, Dorn aac, meih zoux haaix nyungc naaiv deix bieqc bingx bieqc bingx nyei gux, meih gorngv mbuox gux nor. M'dauh gu'nguaaz dorn ninh cingx daaih zorqv norm mbuoqc hopv daaih bun ninh nyei gux mangc. Gux aac, naaiv wuov dauh mienh nyei zinh naaiv naaic, ninh nyei zinh nyaanh ca'baav camv nyei lorqc. Yie yiem ninh nyei mbuoqc zorqv daaih. Yiem mv siangx naaiv mbuo mv zuqc nzauh loh, mbuo maaih zinh nyaanh maaiz hueiv nyanc naaiv mv nzauh heix aqv, gux aac nor. M'dauh gux cingx daaih gorngv, O, dorn aac, meih mingh nimc mienh nyei ga'naaiv se mv benx oc. Nimc mienh nyei ga'naaiv naaic se gux mv tongx i oc. Gux ziangh yietc seix mienh taux naaiv gox aqv, gux yaac mv gaengh nimc jiex mienh nyei yietc haau sien. Gux yaac mv gaengh nimc jiex mienh nyei yietc norm hueiv. Ziangh mienh naaiv se mbuo oix zuqc fiou yiem gong hoc longc suonc longc hnyouv longx hnyouv zingx nyei hnangv. Cin-maanc mv dungx mingh nimc mienh nyei ga'naaiv. Nimc mbuo mienh nyei ga'naaiv naaic mbuo se ganh waaic mbuo nyei yiem gong, waaic mbuo nyei hnyouv hnangv. Mbuo ganh mv benx mienh hnangv oc. Deix mbuo mv maaih hmien mbuo nyaiv mv buatc mienh. Dorn aac, meih gaanv dorh mingh jauv jienv ninh nor. Gorngv baac i gu-fun cingx daaih dorh jienv norm mbuoqc hopv dorn naaic mingh jauv dauh mienh jangc mienh. Mingh taux huaav mingh buangh jienv dauh mienh jangc mienh, zorqv ninh nyei mbuoqc daaih buix jienv, ninh aengx cuotv jauv mingh aqv nor. M'dauh gux cingx daaih gorngv, O, tov zuiz oc, yie nyei gu'nguaaz fun ninh mv hiuv duqv haaix naaiv. Ninh nimc meih nyei nyaanh mbuoqc daaih naaiv. Jang yie hiuv duqv yie buatc nyei cingx daaih hiemx ninh, heuc ninh dorh daaih jauv meih hnangv oc. Maaih haaix nyungc meih guangc nqoi oc, meih hnyouv ndaauv bun yie mbuo beuv nor. M'dauh mienh jangc mienh ninh gorngv se, O, naaic mv maaih haaix nyungc lorqc, naaic yaac mv zeiz zinh nyaanh nyei. Naaic se yie zaangh jienv la'bieiv dorn hnangv. Yie naaiv se daaih ziangh ziangx yietc dauh janx-zaqc mienh hnangv lorqc. Yie daaih yietc seix mingh nimc mienh nyanc taux naaiv hitv aqv. Yie daaih jauv gux mbuo bueix jienv naaiv mv baac yie hnamv jienv nimc gux mbuo nor, yie cienh nzengc mi'aqv. Yie mangc nzengc samx nzengc mi'aqv, mbuo nyei biauv naaiv mv maaih haaix nyungc ziqc zinh, mv maaih haaix nyungc benx nimc. Mv baac taux ih zanc norm ziangh hoc, haiz gux meih gorngv cuotv daaih se meih njaaux meih nyei gu'nguaaz fun se gorngv, ziangh mienh naaiv se oix zuqc yiem longx, oix zuqc yiem zingx, ngorc daic mv baac mv dungx nimc mienh nyei ga'naaiv nor hnangv naaic. O, yie se duqv haiz gux nyei waac liuz aeqv, yie yaac hnamv duqv tong yietc diuc leiz daaih loh. Yiem naaiv mingh aeqv, yie yaac haih hnamv duqv cuotv daaih yie se guaiv heuc aqv. Yiem naaiv mingh yie se ganh zoux ganh nyanc hnangv. Longc ganh nyei buoz-zaux zoux duqv camv nyanc camv, zoux duqv zoqc nyanc zoqc. Yiem mv nzunc siangx naaiv yie guangc mv zoux janx-zaqc aqv. Yie yaac mv mingh nimc mienh aqv loh. Laengz zingh gux camv haic nyei, gux mbuo mienh jomc mienh mv baac ziangh duqv zingx haic. Yie se hiuv duqv hnamv duqv tong hnangv naaic. Nyei sin zaangc yaac mv maaih haaix nyungc, zinh nyaanh yaac mv maaih. Yie mv maaih haaix nyungc bun gux mbuo. Yie maaih dauh maaz hnangv, hnangv naaic se yie bun mv dauh maaz gux mbuo oc. Gux mbuo i gu-fun dorh mv dauh maaz mingh maaic duqv deix baav zinh nyaanh daaih, maaiz hueiv bun mbuo nyanc jiex ziangh hoc, tengx duqv mbu'ziex yaac longx mbu'ziex. Maaih yie nor se yie ganh mingh sau deic-bung, gan mienh maaic gong, lorz zinh nyaanh, Maaih maanc zoux maaih maanc nyanc hnangv, yie mv nzutc siangx naaiv. Yie zungv guangc janx-zaqc yietc liuz aqv. Yie laengz jienv yie mv zoux janx-zaqc aqv loh nor. Gorngv baac ninh giu jienv ninh dauh maaz bun mv deix ing-gu-fun. Ninh ganh nor se ninh buix jienv ninh nyei kungx-mbuoqc, cuotv jauv yaac da'gan jauv hungx jienv huaav go nyei mingh hnangv. Gunv mingh gunv muotv mingh mingh deix yaac mv buatc haaix ndau nyei. Maaih mv deix ing-gu-fun nor se la'buo yaac zorqv mv dauh maaz daaih maaic duqv deix zinh nyaanh, maaiz duqv hueiv daaih nyanc. Gaux la'buo yaac bieqc nyanc, yaac bieqc zuangx lai maaic lo haaix. La'buo yaac daaih yiem naaic daaih se mv dauh dorn yaac muangx gorngv nyei, mv huon gorngv zoux zaqc haaix nyungc aqv. Zoux haaix nyungc naaic ninh mv hiuv nor, haaix zanc ninh zorqv naaic jienv ninh nyei gux ninh cingx daaih zoux. Yiem naaic daaih se la'buo ing-gu-fun naaic yiem jienv yaac maaih njien-youh baengh orn nyei. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv nouh gauh sieqv nipc jai maaic daaih maaiz ndie bun ninh nyei maa nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih i gox-ong yiem norm laangz wuov. M'deix i gox-ong naaic se la'buo yaac butv zoih nyei haic. Haaix nyungc yaac maaih gaux maaih nzoih, biauv yaac zoux duqv longx. Ov, la'buo se gu'nguaaz nor yaac mingh zoux gong go nzengc aqv. Cuotv nyiec mingh lorz zinh lorz nyaanh, mv maaih yietc dauh yiem biauv. La'buo i gox-ong ganh yiem biauv hnangv. La'buo yaac cingv naaic nouh gauh da'gan la'buo yiem goux biauv camv nyei. Mv baac aeqv, ba'ziex dauh daaih taux yiem jienv, mv lauh camv nyei yaac nipc la'buo nyei ga'naaiv. La'buo mv duqv, la'buo yaac aengx zutc mingh. La'buo yaac aengx tiuv yietc ganh dauh aqv. Da'nor deix zoux tiuv yietc tiuv yietc jienv mingh, tiuv gau ziex dauh nyei aqv. Ov, zoux gau taux naaic maaih dauh aqv. Ninh mbuo lorz duqv dauh sieqv da'gan ninh mbuo goux biauv zoux nouh gauh aqv. M'dauh sieqv naaic gengh se hnyouv yaac suonc hnyouv yaac zingx nyei lorqc. Yaac muangx gorngv yaac jienh cinx, zoux haaix nyungc yaac zoux duqv taux. La'buo i gox-ong haaix zanc zuqv ceng jienv yiem. Dauh sieqv naaic muangx gorngv haic nyei, zoux haaix nyungc yaac zoux duqv longx, hnyouv yaac zingx yaac mv huon zorqv la'buo nyei haaix naaiv nor. Zoux gau se la'buo i gox-ong gorngv gorngv gau, la'buo gorngv, Ov, naaic m'dauh sieqv naaic muangx gorngv nyei naaic korv-lienh haic. Zuov taux hiaangx ninh nzuonx nor, naaic oix zuqc bun zinh nyaanh camv nyei, bun ninh nyei gong-buon liuz, aengx ganh lengc bun tim deix ninh camv deix, bun jienv ndau wuov jai la'haic nor dorh jienv nzuonx mingh jiex hiaangx. La'buo i hmuangv mangc mangc aeqv, la'buo buatc dauh sieqv naaic goux biauv yaac longx, goux jai yaac longx. La'buo maaih baang jai maaih guanh jai nor, dauh sieqv naaic tengx la'buo goux gau guanh jai gengh se hiaangx gau aqv. Maaih hnoi m'dauh gux ninh cingx daaih gorngv mbuox m'dauh sieqv, Sieqv aac, meih goux duqv jai longx haic nyei. Njang hnoi meih zorqv deix daaih mbuo jiex hiaangx longc. Maaih wuov deix nor liuz aeqv, gunv liouh jienv ninh ndaauc jaux nyanc daaih duqv nyei aqv. Dauh sieqv nor gorngv, Aeqv, ninh muangx jienv dauh gux gorngv nyei waac. Ov, aav lamh deix taux ziangh hoc jiex hiaangx nzuonx biauv loh. Dauh sieqv ninh zueiz jienv ndau ninh hnamv hnamv ninh haiz nzauh nyei. Jangx zuqc aeqv, naaiv nzunc naaiv ninh mbuo biauv-ziouv bun duqv gong-buon nyaanh nor nzuonx mv baac aeqv, yaac gaux maaiz ga'naaiv jiex hiaangx hnangv. Yaac mv maaih zinh mv maaih nyaanh gaux maaiz ndie bun ninh nyei maa hopv aqv. Ninh nyei maa yiem biauv yaac maaih jeiv baengc nyei, maaih baengc hiev nyei lorqc. Ninh hnamv hnamv maiv haiz korv-lienh ninh nyei maa nyei. Naaiv mv baac duqv haaix ndau deix lorz duqv zinh nyaanh nzuonx mingh maaiz ndie bun ninh nyei maa hopv. Ninh hnamv gau ninh gorngv, Ih, naaiv jangx zuqc ninh uix ganh baang jai naaic camv nyei. Zorqv deix deix jai maaic daaih maaiz ndie bun ninh nyei maa hopv se baav yietc duqv nyei nor. Hnamv hnamv gau mv zoux hnangv naaic. Zoux hnangv naaic hitv daaih biauv-ziouv hiuv duqv nor, gengh se mv maaih hmien yiem naaic aqv, nyaiv haic nyei nor. Aav hnamv gau ninh gorngv, Aav, mv guoqv naaic se jai gengh camv haic nyei. Yietc bang nor naaic, ninh zorqv i buo norm caux-baav biauv-ziouv yaac mv hiuv. Biauv-ziouv yaac mv mangc mv duqv nzoih, m'buoqv jai yaac mv haih hiuv duqv nor. Ninh hnamv hnangv naaic liuz aeqv, ninh gengh se gengh hnoi hei hnoi ninh zorqv buo norm deix jai bingx jienv dorh mingh wuov ndiev hei mingh maaic. Taux wuov ndiev hei mingh se naaic wuov dauh naaic wuov dauh, Mbuo longc jai nor ganh yie longc oc. Naaiv yie mbuo uix hueiv uix cuqv nyei jai hnangv. Orv se gaam kuv nyei oc, yie maaic zanc nyei hnangv nor. O, naaic wuov dauh mv longc, naaic wuov dauh mv longc. Za'gengh ndau laangz naaic juangc laangz lorqc maaih dauh gux ciepv buatc. Ninh yaac gaanv hei nzuonx ndaangc daaih. Ninh taux biauv daaih ninh cingx daaih buangh deix biauv-ziouv i gox ong naaic gorngv waac. Ninh buangh daaih biauv-ziouv gux ninh gorngv, i dauh bieqc biauv daaih hopv wuom nyei naaic gorngv waac. Ninh naaic nqanx daaih biauv-ziouv gux se maaih jai maaic nor, maaic i ziex norm bun ninh nyanc jiex hiaangx. O, biauv-ziouv gux ninh gorngv, ninh mbuo naaic yietc liuz nduoh doic mv maaic jiex jai. Ninh mbuo mv maaih jai maaic lorqc, maaih i ziex norm liouh jienv jiex hiaangx longc hnangv, maaih wuov deix liouh jienv ndauc jaux hnangv nor. Ndau laangz dauh gux ninh cingx daaih gorngv wuov, yaac a'ndorm nyei buatc mbuo wuov ndiev hei naaic maaic jai. Yie cingx daaih naaic hnangv, mv zeiz nyungc yie mv naaic. Biauv-ziouv gux gorngv wuov, yie mbuo mv maaic jiex jai maah nor. Ndau laangz dauh gux ninh gorngv, O, wuov yie buatc mbuo nyei wuov dauh nouh gauh sieqv, a'ndorm naaic ninh dorh jai mingh wuov ndiev hei maaic ni nor. Gauh dauh biauv-ziouv gux daaih se domh ciangh-morqv nyei. Ndau laangz dauh gux ninh cingx daaih hnamv hnamv ninh gorngv, Win nyungc, mbuo nyei nouh gauh sieqv dorh mbuo nyei, nimc mbuo nyei jai mingh maaic mbaac. O, wuov naaic buoz-ziex dauh nouh gauh daaih ganh mbuo yiem, yaac naaiv deix kungx daaih zoux zaqc nimc mbuo nyei ga'naaiv hnangv. M'dauh biauv-ziouv gux ninh gorngv, O, mv maaih lorqc. M'dauh sieqv naaic se gengh heuc youc suonc, heuc youc zingx nyei hnangv. Yie hiuv duqv ninh mv haih nimc yie mbuo nyei ga'naaiv laa nor. Gorngv baac ndau laangz dauh gux youc nzuonx mi'aqv. Biauv-ziouv gux ninh cingx daaih cuotv ndau mingh buangh ninh nyei nqox gorngv waac. Ong aac, yie jauv meih gorngv aax waac mangc gaax. Yie a'ndorm ndau laangz mienh ninh mbuo buatc mbuo nyei m'dauh nouh gauh sieqv dorh jai mingh wuov ndiev hei maaic nor. Yie mingh saauv mbuo nyei jai gengh se buatc buo norm dingx laaih mi'aqv. Naaic gengh zeiz nyei ov, zien ninh nimc nyei. Mv duqv aqv, mv nzunc naaiv yie oix zuqc zorqv ninh daaih naeqc zoux nzunc gorngv bun ninh laengz daaih, oix zuqc zoux cuotv sic daaih hnangv nor. Ninh nqox cingx daaih gorngv, O, nyungc se heuc ninh auv mv dungx huaang, mv dungx gaengh gorngv naaic haaix naaiv. Bun ninh ganh naaic hnangv, ninh maaih faan baac, ninh maaih seix eix nyei. Heuc ninh auv mv dungx nzauh heix nor. M'hnoi naaic se doix jienv zuov jienv m'dauh nouh gauh sieqv mingh gaanv hei nzuonx taux biauv daaih. M'dauh biauv-ziouv ong ninh cingx daaih heuc m'dauh sieqv bieqc ndau daaih zueiz jienv ndau dieh hopv wuom, ninh gorngv mbuox nor. Buatc m'dauh sieqv gamh nziex nyei. O, buatc sin zinx zinx nor. Dauh sieqv gorngv, Ong aac, maaih haaix nyungc fai se nor? Dauh ong gorngv, Maiv haaix nyungc lorqc, meih mv dungx gamh nziex. Naaiv se ong bun deix gong-buon nyaanh naaiv. Meih zoux gau gong yiem naaiv lauh nyei, zoux duqv longx nyei, ong bun deix gong-buon nyaanh meih. Ong aengx bun jienv hueiv meih dorh nzuonx mingh jiex hiaangx. Ong zorqv duqv i norm jai daaih an jienv ndiev maengx, zaux jienv ndiev maengx gorqv wuov. Meih dorh jienv nzuonx mingh bun meih nyei maa jiex hiaangx oc. Ong aengx bun tim deix zinh nyaanh meih nor. Meih dorh jienv nzuonx meih maaiz ndie bun meih nyei maa hopv, hiuv duqv meih nyei maa mv benx yiem mv longx kouv nyei nor. Gorngv baac aeqv, m'dauh sieqv gorngv, Win, ninh mv gamh longc, ninh mv gamh laengz ong mbuo nyei nor. Dauh ong gorngv, Meih mv dungx hnamv camv. Ong-gux korv-lienh meih cingx daaih bun hnangv, meih mv dungx hnamv camv. Benx haaix nyungc oc, meih gunv dorh jienv nzuonx nor. O, gorngv baac aeqv, zoux gau, m'dauh nouh gauv sieqv naaic se ninh haiz ninh duqv nimc m'dauh biauv-ziouv mbuo nyei jai nyei, mv baac ninh nyei mv gorngv. Ninh cingx daaih fiev sou daaih an jienv ndau dieh naaic liuz aeqv, ninh zorqv ninh deix gong-buon nyaanh dorh jienv nzuonx hnangv. Maaih wuov deix jai jauv wuov buoqv hueiv jauv, biauv-ziouv bun wuov deix zinh bun tim wuov ninh daaih mv longc aqv. Ninh daaih dorh jienv ninh nyei gong-buon nyaanh dorh jienv nzuonx nyei loh. Ninh fiev sou daaih an jienv naaic, ninh gorngv se, Tov zuiz biauv-ziouv mbuo ing guv ong aqv. Ninh weic laaix ninh hnamv ninh nyei maa daaih, ninh nimc zuqc m'deix buo norm jai dorh maaic nyei aqv. Mv baac ih zanc naaiv ninh hnamv nzuonx daaih loh, ninh haiz nyei haiz nyei hnamv mv tong, ninh hnamv cuotv daaih, ninh guaih mv nzuonx aqv. Ih zanc ninh maaic wuov norm jai duqv deix nyaanh nor, ninh yaac an jienv m'ndau dieh naaic oc, ninh zuqc yaac mv longc nor. Mv nzunc naaiv ninh nyei haic, ninh nzuonx, ninh nzuonx mingh ninh nyei mv daux daaih gan m'deix i gox ong zoux nouh gauv loh nor. Ninh nzuonx mingh se lauh camv dauh biauv-ziouv gux naaic, ninh zorqv kuaaiv zeiv dorh jienv nzuonx bieqc wuov biauv bun ninh nyei nqox mangc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, Dauh nouh gauv sieqv mingh nyei loh, nzuonx nyei loh, dauh ong aac nor. Dauh ong gorngv, Nzuonx se longx maah. M'dauh gux yaac gorngv, Wuov maaih haaix nyungc longx? Ninh fiev sou daaih an jienv ndau, ninh gorngv ninh nzuonx. Mv nzunc siangx ninh nyei mv daaih gan mbuo zoux gong aqv, hnangv nor deix longx. Dauh ong gorngv, Wuov hnangv nor deix. Ninh dorh jienv mv buoqv zinh nyaanh nzuonx nyei mborqc, dorh jienv jai nzuonx nyei mborqc. Ninh auv cingx daaih gorngv, Mv dorh. Ninh dorh deix ninh nyei gong-buon nyaanh hnangv. Maaih mbuo bun ninh wuov buoqv wuov ninh daaih mv longc, ninh zorqv an jienv wuov ndau hnangv. Ninh dorh wuov deix buo norm jai mingh maaic wuov, duqv nyaanh daaih ninh zuqc yaac mv longc, ninh zuqc zorqv daaih an jienv wuov ndau dieh. Hnangv nor deix zoux naaic, meih hnangv nor deix gorngv, hnangv nor deix nduov. Ninh yaac cingx daaih ziangh zuqc guangc jienv buoqv ga'naaiv mv longc ninh nzuonx nor. Ninh nqox gorngv, Yie mv gorngv haaix nyungc lorqc. Yie daaih korv-lienh ninh, yie zingx maaih nzie jiex ninh nzengc hnangv. Yie hiuv duqv ninh zoux zaqc ninh mbuo nyei jai mv baac yie yaac mv gorngv. Yie zingx maaih bun ninh gauh camv faaux hnangv. Naaic ninh haiz mbuo nyei hnyouv longx, ninh cingx daaih gorngv cuotv daaih mbuox mbuo. Mbuo mv zoux hnyouv longx nor, gan jienv meih nyei hnyouv zoux nor, meih dorh ninh daaih hiemx, dorh ninh daaih naeqc yaac ninh nor, wuov nzunc siangx ninh gorngv cuotv, ninh kuaai cuotv mv baac ninh nyei hnyouv mv benx yiem. Naaiv se mbuo zoux bun ninh nyei hnyouv mau, zoux bun ninh nyei hnyouv mun, ninh ganh zoux hnamv tong hnamv cuotv daaih, ninh ganh guaih hnyouv daaih cingx daaih hnangv. Ninh auv gorngv, Mv nyungc se hnangv nor deix zoux, mbuo oix tengx ninh yaac tengx mv duqv nyei aqv, ninh nzuonx nyei aqv. Ninh yaac mv daaih gan mbuo zoux gong hnangv nor zoux nor. Ninh nqox cingx daaih gorngv, Mv benx haaix nyungc lorqc. Njang hnoi mbuo mbenc jienv mbuo i gox ong ganh mingh taux ninh nyei biauv mingh, dorh jienv jai, dorh jienv hueiv, dorh jienv zinh nyaanh mingh bun ninh daaih duqv nyei aqv. Mingh taux wuov gorngv mbuox ninh, hnamv duqv tong mingh se mbuo yaac mv guaix ninh, ninh yaac mv nyaiv mbuo daaih duqv nyei aqv. Naaic se mienh longx mienh, ninh korv-lienh ninh nyei maa haic, ninh cingx zoux hnangv naaic hnangv. Mbuo guangc zuiz bun ninh mingh. Njang hnoi ninh yaac m'daaih aengx gan mbuo zoux gong nyei. Naaiv mienh longx mienh naaiv se mv maaih mbu'ziex dauh oc. Mbuo noic mv duqv ninh gan mbuo zoux gong nor, mbuo cingx daaih korv-fiqv hnangv. Mbuo zoux longx nyei, mbuo haih hnamv nyei, hnyouv ndaauv hnyouv jangv, lomh nzoih laanh nzie jiex laanh nor, se m'daaih laanh yaac haih hnamv laanh, laanh yaac mv haih guangc duqv laanh lorqc nor. Gorngv baac aeqv, nqa'haav hnoi la'buo i gox ong cingx daaih mbenc jienv m'buoqv jai, dorh i norm jai, dorh yietc mbuoqc hueiv, dorh deix gong-buon nyaanh nor dorh jienv mingh bun, mingh taux m'dauh nouh gauv sieqv nyei biauv naaic mingh, dorh mingh bun dauh nouh gauv sieqv, bun dauh nouh gauv sieqv nyei maa lo haaix. La'buo cingx daaih gorngv nzengc mingh mbuox m'dauh nouh gauv sieqv. La'buo se mv guaix m'dauh nouh gauv sieqv. Lungh mbuo zingx maaih hnamv mv jiex korv-lienh haic hnangv. Heuc mv dauh nouh gauv sieqv se mv dungx an hnyouv, zuqc yaac mv dungx nyaiv la'buo cuotv hnyangx aeqv, aengx daaih gan la'buo zoux gong oc. La'buo mangc mv dauh nouh gauv sieqv naaiv da'hnangv la'buo ganh nyei gu'nguaaz sieqv nor hnangv, la'buo korv-lienh nyei nor. Dauh nouh gauv sieqv naaic ninh gorngv, Ov, gengh se tov zuiz aqv. Laengz zingh ong-gux mbuo nyei hnyouv ndaauv hnyouv jangv nzie jiex ninh nzengc. Hnangv naaic se cuotv hnyangx ninh yaac aengx daaux daaih gan ong-gux mbuo zoux gong nyei mv nzauh heix nor. Gorngv baac se mv dauh ong-gux mbuo la'buo i hmuangv nzuonx daaih, lomh nzoih i bung la'buo yaac m'daaih mbetc nyanc jiex hnyangx. Dauh nouh gauv sieqv naaic ninh jomc nyei hnangv lorqc, mv baac ninh duqv m'deix i norm jai daaih daix bun ninh nyei maa nyanc jiex hnyangx. Jiex liuz hnyangx ninh yaac aengx gengh se daaux daaih gan m'deix i gox ong zoux nouh gauv sieqv yiem naaic ndongc haaix nyei lauh. Yiem taux mv dauh sieqv longc nqox mingh, la'buo cingx daaih ganh lorz ganh dauh daaih zoux la'buo nyei nouh gauv. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv gorngv taux nyanc nziaaux nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh houh saeng dorn, doh naatc dorn hnangv lorqc. Ninh mingh gan naaic benv ong yiem zoux nouh gauv. Lungh hnoi naaic ninh daaih gan dauh la'benv ong mingh mangc ngongh. Zoux gau maaih hnoi ninh haeqv jienv ngongh mingh mangc nor, mingh bun ngongh nyanc miev nor, m'dauh la'benv ong gorngv, Dorn aac, meih haeqv jienv ngongh mingh nyanc miev bungx jienv m'ndiev lingh hlen naaic, meih dorh jienv linh mingh gaatv m'deix i liouc lingh nyei mbiauh dorh jienv nzuonx oc nor. M'dauh dorn ninh gorngv wuov, Ong aac, wuov naaic meih gaatv mbiauh nyei mienh meih ganh cingv lengh nyei ni? Meih cingv dauh dorc nor mingh gaatv mbiauh ni waac? M'dauh ong gorngv, Ov, m'dauh meih sieqv mienh naaic yie bun ninh nzuonx mi'aqv. Mv maaih zinh cingv duqv mbu'ziex dauh. Meih mingh mangc ngongh meih ziangh zuqc wuov zoux gong hnangv naaic m'daaih duqv nyei aqv nor. M'dauh dorn ceix daaih gorngv wuov naaic gaax, Ong aac, hnangv naaic se yie duqv biou jienv hnaangx mingh nyei fai se nor? M'dauh ong gorngv wuov, Mv biou hnaangx, biou hnaangx zoux haaix naaiv laeh? Biou jienv hnaangx mingh taux oix deix meih nyanc biouv hnaangx, meih bueix jienv m'ndiev njormh. Ziangh zuqc naaic mingh hnangv, mingh mangc jienv ngongh gaatv mbiauh, a'hitv deix hmuangx daaih nzuonx. Taux lungh an naaic hnyouv sie se hopv m'ndiev suang nyei wuom daaih zungx mi'aqv. M'dauh dorn gorngv, Viv, wuov hnangv naaic a'deix yie hnyouv sie mv haih fungc zoux aqv. Dauh ong gorngv, Mv zuqc gorngv haaix naaiv camv, daaih hnangv naaic daaih zuqc hnangv yie gorngv nor zoux hnangv. O, dauh dorn ninh hnamv hnamv dauh ong naaiv gengh njapv cung yaac loh. Mv duqv, ninh haeqv jienv ngongh mingh taux ndiev lingh hlen naaic mingh bungx jienv, bun ngongh yietc bieqc nyanc miev. Ninh yietc dorh jienv limh ndau naaic gaatv i liouc mbiauh. Gaatv gau lungh aanx maanz aqv, gengh haiz hnyouv sie haic nyei, mv maaih hnaangx nyanc. Yaac gaatv mv gaengh ziangx mbiauh nyei. Mv duqv, yaac mingh wuov ndiev suang mingh puangv wuom hopv. Hopv hopv wuom cingx daaih faaux daaih aengx gaatv gaatv mbiauh. Gaatv gau mbiauh lungh aav lamh deix huaang aqv. Ninh cingx daaih gaatv duqv m'deix i liouc mbiauh mingh, zorqv m'deix cuqv naaic daaih jaa jaa jienv ngongh nyei duqv daanx dorh tor jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih, wuov dauh ong gorngv wuov, Meih gaatv nzengc m'deix i liouc lingh mi'aqv nor. Dauh dorn ninh gorngv ninh gaatv nzengc mi'aqv. Dauh dorn gorngv, Ov, gengh haiz hnyouv sie haic nyei. Gaatv gau mbiauh gengh hnyouv sie kouv haic nyei nor. Yietc bitc gorngv waac, yietc bitc sortv hatc daaih, yuoqv nyei yuoqv, hnyouv sie nyei hnyouv sie. Yietc norm norm hatc ndiepv wuov ndau daaih, ndongc haaix nyei hlo hatc daaih liouc liouc nyei cuotv. M'dauh ong gorngv, Nyungc meih dorh m'deix cuqv mingh an jienv wuov maengx mbiauh laamz. Njoh aengx mingh wuov maengx piqv dangh wuov maengx wuov ndui zaangc, hitv dangh hmuangx daaih zoux yietc jauv nyanc hnangv. O, dauh dorn gorngv wuov ninh hnyouv si haic aqv. Zungv gaengh buonv hnaangx ninh nyanc nyungc ninh hnangv nor deix maaih qaqv piqv zaangv. Dauh ong gorngv, Aav, gengh dauh maanh mingh piqv nzengc ndui zaangh mingh a'dangh huaang daaih zoux yietc jauv nyanc aqc duqv haic nor. Dauh dorn gengh mau haic loh, jiex mingh nanv jienv bouh yaac mv maaih qaqv piqv zaangh. Zueiz njiec ndui zaangh hlen naaic mingh kouv kauh lueic, morng nza'baeng kauh lueic maah. Dauh ong cuotv mingh mangc, Wuov naaic meih mv gaengh piqv zaangh, mv gaengh zoux gong aqv, aengx zueiz jienv naaic kauh lueic hnangv nor. Dauh dorn ninh gorngv, Aav, yie mv zeiz kauh lueic lorqc. Yie zoux gau gong yie haiz hnyouv sie haic mv maaih qaqv. Yie morng nza'baeng daaih nyanc nziaaux hnangv. Nyanc deix nziaaux nor mv zeiz nyungc se mv maaih qaqv zoux gong nor. Dauh ong gorngv, Wuov meih nyanc nziaaux nyanc daaih biouv nyei. Dauh dorn gorngv, Nyanc daaih biouv nyei maah. Nyanc nziaaux nyanc mv biouv aqv, yie gan meih zoux gong naaiv ziex hoic ndaauv, yie haaix ndau duqv hnaangx nyanc? M'daaih camv-buonc nyanc nziaaux, ga'sie biouv daaih cingx daaih maaih qaqv zoux gong hnangv nor. Dauh ong aengx nqoi nzuih gorngv se, O, gengh zeiz nyei. Yie zungv da'hnangv meih nor nyanc nziaaux cingx daaih hnangv nor deix junc ni. Yie zungv mv zuqc nyanc hnangv naaiv camv lorqc nor. O, dauh dorn ninh hnamv hnamv dauh ong naaic gengh se njaapv daaih kouv haic nyei. Oix zuqc daav faanx faqc daaih zengv siangx bun ninh kuh yiem nyei, bun ninh gaux muangx nyei nor. Dauh dorn ninh hnamv hnamv dangh ninh gorngv, O, nyungc ong zungv nyanc nziaaux hlo hnangv aqv, nyanc nziaaux ziangh hnangv aqv nor. Dauh ong gorngv, Aeqv, zeiz maah nor. Dauh dorn ninh gorngv, O, hnangv naaic se mbuo nyanc nziaaux m'daaih duqv nyanc ong aac. Cuqv naaic se liouh jienv ndau henh hnangv. Liouh jienv ndau zungv mv lamh longc, mv zeiz ong nor. Dauh ong gorngv, Zeiz nyei maah, gengh zeiz nyei. Mbuo nyanc nziaaux m'daaih gaux ziangh duqv jiex aqv. Cuqv hueiv naaic an jienv ndau se henh hnangv, mv lamh longc nor. Dauh dorn ninh duqv m'daaih ong nyei waac gorngv hnangv naaic liuz aeqv, wuov muonz naaic se bueix jienv zuov m'daaih ong njormh mingh. Ninh zorqv m'daaih ong nyei yietc laamz cuqv naaic daaih hau zaangh jienv mbuoqc ndaam nyiex dorh mingh bun mienh nzengc mingh oc. Nqa'haav ndorm naaiv dauh ong jiez sin nziouv nyei, mangc ninh nyei cuqv laamz heuc heuc njang, mv buatc maaih yietc norm cuqv nyei loh. Ninh cingx daaih tiux mingh naaic m'dauh dorn, Dorn aac, naaic hmuangx mbuo bueix gau, janx-zaqc daaih nipc nzengc cuqv nyei hoic aqv. Hnangv nor deix zoux mbuo zungv haiz nor. M'dauh dorn gorngv, O, naaic mv zeiz janx-zaqc nipc lorqc. Naaic a'hmuangx yie dorh mingh bun mienh nzengc aqv. A'hmuangx ni ong gorngv se mbuo nyanc nziaaux m'daaih ziangh duqv jiex aqv. Nyanc nziaaux m'daaih biouv aqv, mv zuqc nyanc hnaangx, mv zuqc nyanc hueiv, mv zuqc nyanc cuqv. Hnangv naaic se cuqv an jienv wuov ndau zuqc henh hnangv. Yie dorh bun mienh nzengc nyei oc nor. Gauh m'dauh ong daaih nza'baengx morngx morngx. O, meih naaic gengh hoic aqv, hoic aqv nor. Mv baac ninh daaih noic mv duqv yietc deix dauh dorn nyei. Weic ndaangc wuov ninh gengh se duqv gorngv waac cuotv nyei, ninh daaih gorngv se cuqv naaic daaih henh hnangv, yaac mv lamh longc nyei nor gorngv hnangv naaic liuz, ih zanc m'dauh dorn dorh bun mienh mingh ninh yaac m'daaih mv maaih waac gorngv aqv. Daaih ndau nza'baengx morngx morngx hnangv, qiex jiez gau mv fungc aqv, yaac noic mv duqv. M'diuh gouv naaic gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv gorngv taux zoux la'benv nyei gouv. Loz-hnoi naaic se maaih dauh la'benv. O, ninh mingh maaiz maaic gau, zoux gau sic eix, m'daaih ndortv ndoqv nzengc mi'aqv. Ndaangc wuov zoux gau yaac se duqv camv nyei, haaix nyungc yaac zoux duqv butv zoih haic nyei. Zinh nyaanh haaix nyungc yaac zorc duqv camv haic nyei. Zoux gau duqv ziex hiaangx naaic se ninh daaih zoux mv faaux, maaic yaac kungx nor deix ndortv buonv hnangv. Maaih hnoi naaic ninh gengh se haiz ndortv ndoqv nzengc mi'aqv. Kungx-buoz i zaux hnangv, zoux mv benx, zoux mv faaux, zoux gau buonv zungv mv maaih aqv. Ninh cingx daaih mingh sau wuov ndiev ndaaih hlen naaic, yiem jienv naaic ndaaih hlen hnamv hnamv haaix nzauh haic nyei. Naaiv mbuo duqv guangc buoz-zaux aqv, mv zoux aqv fai se nor. Yiem naaic hnamv hnamv haaix nzauh nyei, hien kiv kic wuov, hien mapv maengh wuov. Yiem gau naaic hnamv gau mangc gau wuov ndiev ndaaih, buatc jiex maengx bung maaih dauh mienh jangc dorn nanv jienv diuh gan daaih taux naaic dauh mbaatc mbiauz. Dauh la'benv ninh guinh faaux mingh buatc wuov dauh mbaatc mbiauz mienh. Buatc wuov dauh mbaatc mbiauz mienh se njien-youh haic ov. Hien gengh se buatc njang njang wuov, buatc nza'baengx haaix zanc zungv oix kuh jatv duqv yiem. Wuov dauh la'benv cingx daaih naaic gaax, Wuov naaic meih mbaatc duqv mbiauz camv haic mborqc? Buatc meih nor deix a'heiv aac nor. Dauh mbaatc mbiauz dorn ninh gorngv, O, yie mbaatc mv duqv yietc dauh mbiauz aqv. Ziangh hnoi yiem ndau mbaatc gau yaac mv maaih mbiauz nyanc diux nyei, daaih mbaatc mv duqv yietc dauh mbiauz nor. Dauh la'benv ninh gorngv, Wuov meih mbaatc mv duqv mbiauz corc haaix nyungc meih ndongc naaic nyei a'heiv? Buatc meih mv nzauh yietc deix nyei ni nor. Dauh mbaatc mbiauz ninh gorngv, mbaatc mbiauz dorn ninh gorngv, Aa, mbaatc mv duqv mv baac mbuo yaac mv nzauh lorqc. Mbuo m'daaih a'heiv nyei hnangv, mbuo m'daaih njien-youh nyei hnangv. Mbuo nzauh nor ninh yaac m'daaih mbiauz zungv yaac mv nyanc mbuo nyei diux. Mbuo mv nzauh nor mbuo yaac haiz hnyouv kuh yiem nyei. Ih hnoi naaiv se mbaatc mv duqv mbiauz mv baac aeqv, yie hiuv duqv weic haaix nyungc naaic mbiauz ninh mv nyanc diux nyei. Liuz aeqv, yie daaih ziangh hnoi naaiv yie yaac yiem naaiv ndaaih hlen naaiv se maaih nziaaux laangh nyei, maaih wuom maaih kuh yiem nyei. Haiz hnyouv yaac m'daaih kuh yiem nyei hnangv lorqc, mv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei nor. Haaix nyungc naaiv mbuo ih hnoi zoux mv duqv, njang hnoi mbuo mangc zoux ninh m'daaih haih duqv nyei hnangv, mv nzauh heix. Mv maaih haaix nyungc nor nzauh heix camv nor. O, dauh la'benv naaic ninh hnamv hnamv haiz dauh mbaatc mbiauz mienh gorngv nyei waac. Ninh jangx zuqc, ninh maaiz maaic gau se ndaangc wuov yaac hingh nyei, zorc duqv zinh nyaanh camv nyei, ih zanc naaiv yaac gauh gauh ndortv ndoqv nzengc aqv. Kungx-buoz i zaux hnangv, ninh hnamv guangc buoz-zaux aqv. Haiz mv dauh mbaatc mbiauz dorn gorngv liuz hnangv naaic, ih hnoi mbuo zoux mv duqv, njang hnoi mbuo mangc zoux yaac m'daaih aengx duqv nyei nor. Yaac buatc dauh mbaatc mbiauz dorn naaic mv nzauh yietc deix nyei, ndongc haaix nyei njien-youh hnangv. Ninh cingx daaih hnamv hnamv ninh gorngv, Wuov nyungc se ninh daaih mv guangc buoz aqv. Mv nzunc naaiv ninh hnamv tong daaih, ninh aengx oix zoux siangx ninh nyei seix eix hnangv. Hnangv naaic se heuc m'dauh mbaatc mbiauz dorn gan jienv ninh mingh. Dauh mbaatc mbiauz dorn naaic se hnyouv yaac gaux nyei, mv haih zoux seix eix lorqc mv baac aeqv, ninh ziangh daaih yiem wuov ndau, buatc ninh nyei hnyouv dingc haic nyei. Ninh hiuv duqv hnangv haaix nor yiem njien-youh baengh orn aqv. Mv nyungc se heuc m'dauh mbaatc mbiauz dorn gan jienv ninh mingh, tengx deix baav ninh hnangv, tengx deix baav waac ninh, tengx deix baav seix eix ninh hnangv nor. Dauh mbaatc mbiauz dorn gorngv wuov ninh yaac mv haih mingh zoux seix eix jauv, ninh hnangv nor tengx duqv. Dauh la'benv ong ninh gorngv wuov, Meih mv zuqc gorngv fuqv nor deix longc haaix nyungc seix eix lorqc. Meih naaic meih nyei hnyouv dingc hnangv nor, daaih tengx duqv yie camv haic aqv. O, zoux duqv yaac mv nzauh, zoux mv duqv yaac mv nzauh. Hnangv naaic daaih longx haic aqv, haih mbuox duqv yie. Da'faanh yiem nyei ga'hlen, yie buatc yie zoux haaix nyungc oix zuqc horpc duqv zuqc hnangv haaix nor zoux naaic, meih mbuox deix yie m'daaih duqv nyei aqv nor. Gorngv liuz se mv dauh mbatc mbiauz dorn yaac gan jienv dauh la'benv, i dauh yaac mingh zoux seix eix aqv loh. Mingh maaiz maaic, za'jang naaic ninh zoux gauh ndortv ndoqv nzengc aqv, mv maaih buonv-zinh aqv, mv maaih nyaanh aqv. Mv baac ninh se yaac aengx gan ninh nyei mienh muoz, gan ninh nyei doic naaic gaav duqv deix baav daaih mingh zoux buonv zoux jienv gorn, mingh maaiz maaic gunv zoux, zoux za'jang se zoux maaiz maaic faix nyei hnangv, gunv zoux gunv maaih zinh buonv daaih, gunv zoux gunv maaiz hlo nyei, zoux camv nyei. Zoux gau naaic se camv hiaangx hoz daaih aqv, gengh zorc duqv zinh nyaanh camv haic oc. zoux gau la'benv zoux gau seix eix naaic la'buo gengh butv zoih haic aqv. Camv zoqc yaac m'daaih i dauh bun nqoi. Zoux gau la'buo se zoux duqv maaih zinh nyaanh camv daaih yaac mv zuqc mingh haaix ndau go. Hiuv duqv maaiz huox daaih yiem ndau hei naaic, baaih jienv naaic hei maaic hnangv, yaac mv zuqc hnangv ndaangc wuov nor deix mingh aqv. Zoux duqv biauv maaiz duqv biauv yiem ndau hei ndongc haaix nyei hlo. M'daaih yiem naaic i dauh yiem naaic maaiz maaic zoux seix eix, zorc zinh zorc nyaanh oc. Yiem naaic m'daaih zorc duqv camv haic nyei, zingx maaih faaux jienv mingh hnangv. I dauh yaac m'daaih maaih njien-youh baengh orn gau aqv nor. Diuh gouv naaic yaac aengx gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv hungh diex ginv hungh dorn daaih zoux hungh diex nyei gouv. Mienh gorngv se loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung, maaih dauh hungh diex gunv jienv norm deic-bung, yaac maaih njien-youh baengh orn haic nyei. Mv baac aeqv, dauh hungh diex naaiv ninh gox aqv, mba'biei baeqc nzengc loh, siam zuqv baeqc nzengc aqv, duqv 80 lengh nyei mienh aqv. Ninh se hnamv daaih ninh gox aqv, ninh yaac mv zoux duqv hungh diex nor deix lauh. Ih zanc naaic ninh maaih buo dauh hungh dorn. Ninh yaac mv hiuv duqv oix zuqc ginv haaix dauh daaih zoux hungh diex. Ninh hnamv mv tong nyei, ninh heuc ninh nyei maaih dauh domh jien naaic yaac ziangh daaih zunv daaih gox aqv. Mv baac aeqv, heuc gaux nyei, heuc guai nyei. M'dauh hungh diex heuc m'dauh domh jien mingh gorngv waac. Ninh gorngv se ninh oix ginv dauh hungh dorn daaih zoux hungh diex. Ninh se gox aqv, mv baac ninh yaac mv hiuv duqv naaic buo dauh hungh dorn naaic oix longc haaix dauh gauh longx aqv. Ninh yaac hnamv mv cuotv nyei nor. M'dauh domh jien cingx daaih gorngv nyungc, hnangv naaic se mbuox m'dauh hungh diex, bun deix buo dauh hungh dorn naaic, yietc dauh ginv dauh maaz nor, mingh daav ndouv tiux, yiem kiv touh mingh taux setv mueiz naaic se tiux jiex buo norm zorng, jiex buo norm horngz, jiex buo diuh suang. Taux setv mueiz cingx daaih hungh diex yiem naaic setv mueiz diuh suang naaic zuov jeiv. Haaix dauh taux naaic ndaangc se haaix dauh hingh nor. O, deix buo muoz hungh diex dorn naaic, hungh dorn naaic, ninh mbuo haiz hungh diex gorngv hnangv naaic, dorn-hlo wuov dauh ninh daaih hiuv ziangx loh. Ndongc haaix mv baac aeqv, hungh diex bun ninh mbuo mingh daav ndouv tiux naaic se, gih maaz tiux mingh naaic se haaix dauh mingh duqv ndaangc, haaix dauh hingh nor naaic se hungh diex lorz ginv dauh cuotv daaih zoux hungh diex aqv nor. Ninh hnamv daaih se ninh ndongc haaix ninh oix tiux taux hingh mingh nor. Taux da'nyeic wuov dauh dorn, ninh yaac aengx hnamv hnangv naaic. Ninh daaih hnamv ndongc haaix mv guoqv hungh diex heuc la'buo mingh daav ndouv gih maaz tiux naaic se, m'dauh hungh diex naaic m'dauh oix ginv dauh la'buo cuotv daaih zoux hungh diex mv maaih naaic aqv. Ov, ninh se mv haih guangc buoz-zaux, ninh oix longc nzengc qaqv tiux zoux taux hingh hnangv nor. Maaih dorn da'faam wuov dauh se daaih ziangh daaih se heuc zingx nyei mienh, suonc nyei mienh. Ninh yaac mv hnamv camv. Hungh diex heuc la'buo mingh daav ndouv tiux, ninh daaih mingh hnangv. M'hnoi naaic se hungh diex gorngv mbuox ninh nyei buo dauh dorn, heuc m'deix buo dauh dorn naaic se mingh zuonx bix ziangx ov, lorz ziangx maaz, a'hitv dangh maaih yietc norm ziangh hoc jiex wuov, a'hitv naaic se yietc jauv tiux aqv oc. Gorngv hnangv naaic, m'deix buo dauh hungh dorn se mingh wuov ndiev maaz laanh naaic mingh ginv maaz. Dorn-hlo wuov dauh yaac mingh ginv duqv dauh maaz-siqv, dauh maaz-siqv ziangh daaih yaac hlo hlang, tiux se henv ov. Dorn-hlo se mingh caangh dauh maaz-siqv ndaangc mi'aqv. Maaih dorn mbu'ndongx wuov dauh se mingh ken duqv dauh maaz-mbuov daaih nanv jienv. Ninh mangc mangc ninh dauh maaz-mbuov naaic, ninh gorngv, Aav, dauh maaz-mbuov naaiv mangc daaih gengh mv henv yietc deix nyei. Ninh jangx zuqc, ov, mangc njiec ndiev maengx bung buatc dorn naaiv saan wuov dauh wuov, ken dauh maa-baeqc nor yiem naaic. Ninh dauh dorn da'naaiv naaic cingx daaih njiec mingh gorngv ninh nyei youz, Aav, youz aac, naaiv dauh, meih dauh maa-baeqc naaic, gorx haaix zanc mingh bieqc cuotv gorx zuov gih ninh. Dauh naaic mingh haaix ndau yaac siepv yaac henv nyei, maiv gaengh gorx tiuv yietc naaiv waac nor. Ninh youz gorngv se, O, hnangv naaiv. Naaiv youz mingh haaix ndau mv baac youz haaix zanc zuov gih mv dauh maaiz, youz zuov gih guenx aqv. Hnangv naaic gorx oix nor se yie gan gorx tiuv yietc mv maah nor. Ninh gorx se heuc ninh youz hnangv naaic nyungc bun jienv dauh maa-baeqc ninh. Ninh youz yaac giuv jienv dauh maa-baeqc bun ninh gorx mingh. Dauh maa-baeqc naaic se mangc daaih ziangh duqv longx hlo hlang henv nyei. Ninh gorx cingx gorngv nyungc se youz meih mingh ken jienv maengx dauh maa-mbuov naaic, meih longc dauh maa-mbuov wuov oc nor. Ninh youz wuov dauh wuov yaac mv ko lo nyei. Ninh faaux mingh ken dauh maa-mbuov cuotv daaih piun piun. O, yietc norm ziangh hoc jiex, ninh mbuo se heuc m'deix buo dauh hungh dorn naaic yietc jauv tiux aqv. Lomh nzoih se nyorng faaux maah deix daanx mingh gih jienv tiux loh, haeqv maaz tiux, daaih ndouv tiux aqv. Dorn-hlo wuov dauh nyei maaz-siqv yaac gauh henv, zanc zuqc yaac mingh ndaangc jienv yiem. Dorn da'naaiv wuov dauh nyei maaz-baeqc se zungx daaih aengx henv nyei mv baac aeqv, zunc mv nangc zaic dauh maaz-siqv yiem mbu'ndongx. Dorn naaiv faam dauh naaic se ninh nyei maaz-mbuov dauh, gengh se mv henv lorqc. Haaix zanc zuqc tiux yiem nqa'haav hnangv. Hlo deix i muoz naaic se gengh huaang haic oc. Daaih longc nzengc qaqv mborqv la'buo nyei maaz, longc nzengc qaqv haeqv maaz tiux. Maaz se gengh nor deix longc nzengc qaqv nor tiux jienv mingh hnangv. Maaih dorn la'faam dauh naaic, ninh yaac korv-lienh ninh nyei maaz nyei, yaac bieqc haeqv maaz tiux mv baac yaac bieqc piun korv-lienh ninh nyei maaz. Haaix zanc ninh zuqc yaac hnamv korv-lienh maaz hnangv, ninh maaz tiux duqv jiex ndaangc mv duqv naaic ninh yaac mv maaih duqv nor jienv haic nyei. Ninh zanc zuqc daaih yiem nqa'haav mingh hnangv. Mingh gau mv lauh camv aeqv, jiex duqv buo nor zorng buo nor horngz, jiex buo diuh suang. Taux da'faam wuov diuh suang se hungh diex yiem wuov ngaanc ziqc suang zuov mangc jienv. Taux naaic mangc gaax ninh nyei hungh dorn haaix dauh jiex duqv suang ndaangc taux ninh nyei dorngx nor wuov dauh hingh aqv. Dorn-hlo wuov dauh se taux naaic ndaangc lorqc mv baac aeqv, longc nzengc qaqv mborqv. Hnangv nor haeqv zungv haeqv mv duqv ninh nyei maaz jiex m'diuh suang. Maaz ganh nziev m'diuh suang, ga'nziev wuom ndo ninh mv jiex. Taux dorn da'naaiv wuov dauh, taux naaic zuqc se buatc naaic suang ndo haic, longc haaix longc qaqv mborqv ninh nyei maaz. Ninh nyei maaz yaac mv kangv jiex suang. O, la'buo i dauh dorn-hlo naaic aqv, m'daaih zueiz jienv maaz daaih daanx naaic, m'daaih longc nzengc qaqv mborqv hnangv nor mborqv mborqv zungv mborqv mv duqv maaz jiex suang nyei. Mv lauh camv nyei dorn la'faam wuov dauh wuov, geh jienv maaz taux naaic. Dorn la'faam dauh se yaac mv huaang, ninh yaac mv haeqv haeqv ninh nyei maaz mv jiex. Ninh cingx daaih njiec maaz daaih daanx daaih. Ninh njiec ndau daaih, ninh heng heng nanv jienv ninh nyei maaz-hlaang ken jienv maaz. Yietc bieqc ken ken jienv jiex jiex, piun piun maaz nqorngv, piun piun maaz hien. Maaz cingx daaih mv gamh nziex, maaz yaac gan jienv ninh jiex suang daaih. Jiex duqv suang daaih, hungh diex yaac gorngv, Mv nzunc naaiv ninh nyei dorn la'faam dauh hingh nyei loh nor. Dorn-hlo jauv dorn da'naaiv daaih gorngv, Uv, heuc hungh diex oix zuqc mangc gaax. Zien zien naaiv la'buo yaac haaix zanc ziangh diuh jauv la'buo tiux mingh ndaangc hnangv. Mv baac aeqv, kungx taux naaic suang naaic, la'buo nyei maaz se daamv faix haic, mv gamh jiex suang. La'buo cingx daaih yiem zuqc nqa'haav mingh hnangv nor. Hungh diex gorngv, O, naaic se yiem mbuo nyei hnyouv cuotv maah. Mbuo jiex taux naaic suang naaic, mbuo kungx oix hnamv douh haeqv maaz, douh mborqv maaz, oix longc beqv nyei lorqc, mv baac aeqv, maaz gamh nziex mv jiex. Mbuo mangc gaax meih nyei youz naaiv, Meih nyei youz faam naaic se taux naaic suang, ninh yaac mv gih maaz aqv, ninh njiec daaih ken jienv maaz jiex hnangv. Ninh yaac haih korv-lienh maaz. Naaic ninh maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv jangv, haih korv-lienh maaz, haih korv-lienh mienh. Mbuo gorngv se gunv njiec deic-bung naaiv zoux hungh diex naaiv, mbuo mv zeiz gorngv se oix longc beqv nyei aapv mienh maanh gan mbuo nor yaac mv duqv. Haaix nyungc naaiv se mbuo mangc sic samx sic, horpc duqv zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo se hnangv haaix nor zoux. Horpc duqv zuqc longc ngaengc zoux ngaengc nor, mbuo yaac zoux ngaengc. Horpc duqv zuqc zoux mau nor, mbuo zuqc longc zoux mau. Naaic mbuo daaih mv haih lorqc, mbuo i dauh dorn-hlo naaic, mbuo daaih kungx hnamv oix longc beqv longc ngaengc nyei jauv hnamv. Mv haih longc zoux mau nyei jauv, mv haih longc suotc nyei jauv aqv. Maaih mbuo nyei youz faam dauh naaic se haih nyei oc. Ninh nyei hnyouv gengh se haih longc nyei, haih longc leiz, haih puix leiz nyei. Ih zanc naaiv yie mangc duqv cuotv daaih loh. Yie ginv duqv cuotv haaix dauh zoux hungh diex yiem naaiv mingh aqv. Yiem ih hnoi jiex se yie bun wuov dauh dorn la'faam wuov dauh naaiv zoux hungh diex, yienc yie daaih zoux hungh diex gunv jienv nor deic-bung oc nor. O, ninh nyei i dauh dorn-hlo aeqv, se gengh oix zoux hungh diex haic nyei. Mv baac aeqv, la'buo nyei hnyouv yaac zoux mv duqv horpc wuov dauh hungh diex nyei, ninh mbuo nyei gorx naaic nyei hnyouv. La'buo yaac m'daaih zuqc ngaih aqv, daaih zuqc bun ninh nyei youz faam dauh zoux hungh diex, tiuv yienc ninh nyei gorx. Dauh youz faam naaic se zoux hungh diex hnyouv yaac suonc nyei mienh, hnyouv yaac longx. Ninh zoux hungh diex gunv jienv nor deic-bung hoz daaih, mienh maanh baeqc fingx yaac duqv njien-youh baengh orn nyei nor. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh gouv naaiv daav ndouv buonv jorng-zinx nyei gouv. Mienh gorngv se loz-hnoi naaic maaih i norm deic-bung, maaih norm heuc Naamh Guoqv, maaih norm heuc Baac Guoqv. M'deix i norm guoqv nyei hungh diex buangh doic ninh mbuo lomh nzoih yiem naaic caangh laangh funx longc siec eix daaih gunv mienh maanh hnangv haaix nor deix maaih njien-youh baengh orn nyei nor. M'deix i dauh hungh diex yiem naaic hopv wuom gorngv waac. Gorngv gau waac laaix mbuo gorngv se, o, laaix mbuo nyei deic-bung naaic se maaih mienh buonv jorng-zinx ziangx haic nyei nor. I dauh zungv gorngv cuotv daaih se i dauh nyei deic-bung zuqc maaih mienh buonv jorng-zinx ziangx haic. Hnangv naaic se yietc norm deic-bung yietc norm guoqv bun dauh buonv jorng-zinx ziangx daaih yietv wuov cuotv daaih daav ndouv, buonv gaax haaix dauh nyei gauh ziangx nor. O, Naamh Guoqv nyei se bun dauh cuotv, Baac Guoqv nyei yaac aengx bun dauh cuotv. Cuotv daaih se souv jienv buonv, i dauh daav ndouv souv jienv buonv yaac m'daaih ziangx nyei. Fih hnangv ziangx i dauh gih jienv maaz buonv, yaac m'daaih aengx fih hnangv ziangx. Zoux gau se Naamh Guoqv nyei deic-bung ninh, wuov dauh ninh zorqv m'zing naaic buang jienv ziangh zuqc wuov buonv, yaac ndongc haaix nyei ziangx. Taux Baac Guoqv dauh wuov ninh ziouc aengx zorqv ninh nyei m'zing buang jienv, baeng jorng-zinx yaac aengx buonv maah. Aa, nzunc naaiv ninh baeng jorng-zinx daaih buonv mingh se Naamh Guoqv dauh deic-bung nyei wuov dauh wuov, ninh nyei hnyouv mv benx lorqc, ninh yaac bingx jienv zuov Baac Guoqv wuov dauh nyei buonv forng saux cuotv naaiv. Naamh Guoqv dauh naaic ninh longc ninh nyei mbu'ndoqv nditv nor dongh sien mingh dangh zuqc Baac Guoqv dauh nyei forng ndaix mingh wuov jiex hungh diex nyei ga'hlen naaic, o, za'kaih cunx zuqc hungh diex mi'aqv. Dauh hungh diex naaic ninh mbuo gorngv se, o, naaic nqemh dauh Baac Guoqv m'bung nyei mienh naaic se baac ih buonv ninh mbuo aqv nor. Mv baac aeqv, Baac Guoqv m'bung nyei hungh diex ninh gorngv, o, naaic mv zeiz lorqc, naaic mv duqv weic haaix nyungc hnangv. Ninh nyei mienh naaic mv dorh haaix zanc daaih haih buonv ninh mbuo. Baac Guoqv m'bung dauh Horqc saeng dorn buonv juang-zinx naaic ninh se yaac m'daaih gueic jienv ndau tov aqv. Ninh gorngv se ninh mv zeiz baeqc yie buonv hungh diex, mv bei duqv weic haaix nyungc hnangv naaic hnangv. Mv baac aeqv, ninh yaac se laengz zuiz. Ninh mv maaih dorngc zuiz mv baac aeqv, ninh laengz nyiepc zuiz. Se tov hungh diex mv dungx dorh zuiz daaih bun ninh mbuo nyei baac guoqv hungh diex nyiex. Naaic se ninh mv zeiz baeqc ih mv baac aeqv, ninh laengz nyiepc zuiz. Heuc m'deix hungh diex se oix dorh ninh mingh wuotc zuiz hnangv haaix nor, ninh yaac m'daaih zuqc ngaih aqv nor. M'deix hungh diex cingx daaih gorngv, Ov, nyei, dorh mingh wuotc zuiz, dorh mingh dapv jienv naaic nda'maauh nyei longh, bun nda'maauh nyanc orv hnangv nor. La'buo cingx daaih heuc m'deix hungh baeng naaic dorn dauh baac guoqv nyei horqc saeng dorn buonv juang-zinx dauh naaic, dorh mingh dapv jienv nda'maauh nyei longh. Nda'maauh daaih ngomz ngomz nyei nqic jienv nyaah daaih. Mv baac aeqv, daaih taux faatv nyei hnangv, dauh nda'maauh yaac mv nyanc m'dauh dorn nyei orv. Dauh nda'maauh naaic daaih taux ninh yaac mbiec mbiec deix m'dauh dorn nyei buoz. Yie, dauh dorn ninh jangx zuqc se m'dauh nda'maauh zoux haaix nyungc mv nyanc ni naaic, m'dauh nda'maauh naaic se ninh jangx zuqc buatc hnangv nyei. Nqaeqv naaic duqv i hiaangx wuov, m'dauh dorn ninh mingh nyiex jienv juang-zinx, ninh gih jienv maaz jiex jauv, jiex norm gemh nor, taux ndau ndaamv-jauv naaic buangh zuqc ndau jauv-hlen, maaih dauh nda'maauh dorn yiem ndau. Mienh buonv zuqc mun nyei lorqc, buonv forng dingx jienv ninh nyei buoz cuotv nziaamv ndongc haaix nyei camv. M'dauh horqc saeng dorn cingx daaih njiec mingh gan dauh nda'maauh naaic baeng nqoi m'diuh forng. Heuc m'dauh nda'maauh se mv dungx nzauh heix, deix mv lauh camv ninh se haih longx nzengc aqv nor. M'dauh dorn naaic ninh jangx zuqc, ov, naaic, m'dauh nda'maauh naaic dongh ndaangc wuov ninh njoux cuotv daaih wuov dauh nda'maauh ov, cingx daaih mv ngaatc ninh nor. Dauh dorn ninh hiuv duqv hnangv naaic nyei lorqc. Maaih wuov deix i dauh hungh diex naaic se baac guoqv m'dauh hungh diex ninh cingx daaih gorngv mbuox naamh guoqv wuov dauh nyei hungh diex, Ov, naaic gan jienv leiz nor se mienh dorngc zuiz nor, mbuo dorh mingh bun nda'maauh nyanc, nda'maauh yaac mv nyanc naaic se m'dauh mienh naaic mv dorngc zuiz aqv. Naaic ninh mv maaih zuiz, lungh zaangc cingx daaih houc jienv ninh nyei, tengx jienv ninh nyei, dorh mingh bun nda'maauh nyanc mv baac nda'maauh zuqc yaac mv gamh nyanc. Hnangv naaic se m'dauh mienh naaiv ninh mv maaih zuiz naaic, mbuo zuqc bungx ninh cuotv aqv nor. Baac guoqv deic-bung dauh hungh diex hnangv naaic gorngv, naamh guoqv deic-bung wuov dauh nyei hungh diex zuqc se gorngv nyungc, m'daaih mv haih fungc aqv naaic, dorh mingh bun nda'maauh nyanc, nda'maauh zuqc yaac mv nyanc. Hnangv naaic gaav liangc se gengh ninh yaac mv maaih haaix nyungc zuiz. Ov, oix zuqc bun hungh baeng bungx cuotv daaih nor. Hungh baeng cingx daaih kuaaiv cuotv daaih. M'dauh horqc saeng dorn naaiv ninh cingx daaih gan jienv ninh nyei baac guoqv m'dauh hungh diex naaiv, gan jienv ninh mbuo nyei baeng maaz, nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung daaih. Yiem naaic daaih se i norm deic-bung ninh mbuo yaac m'daaih maaih njien-youh baengh orn nyei. Dongh huaav naamh guoqv deic-bung wuov dauh horqc saeng dorn wuov, ninh hnamv jienv ninh nditv nor, dongh sien naaic mingh zoux m'dauh baac guoqv m'dauh horqc saeng nyei forng ndaix mingh dingx hungh diex zoux waaiv m'dauh, dorh m'dauh mingh nyiex zuiz, dorh mingh wuotc zuiz. Zoux waaiv gau zoux hoic gau yaac zoux hoic mv zuqc. Maaih baac guoqv mv bung naaiv la'buo yaac m'daaih mv hiuv, weic la'buo nyei buonv nzitv forng naaic ninh yaac m'daaih zorqv ninh nyei m'zing buang jienv nyei, ninh yaac mangc mv hiuv ni. Mv baac ninh yaac mv hiuv yietc deix nyei. Wuov huaav bung waaiv zuqc gau, la'buo yaac waaiv mv zuqc. Ziouc kaaix diqv dien laaix hnangv naaic, i norm deic-bung i norm guoqv naaic haih maaih zungh douz daaih mborqv jaax. Mv baac aeqv, da'bangc se deix i dauh hungh diex ninh mbuo nyei hnyouv zungv yaac gaux nyei. Ninh mbuo zungv yaac haih hnamv haih mangc sic samx sic. Dorh m'dauh horqc saeng dorn naaic m'bun nda'maauh ngaanc, nda'maauh yaac mv nyanc nyei. Hnangv naaic la'buo yaac mangc sic saam sic la'buo cingx daaih longc longx nyei jauv hnangv. La'buo mv longc orqv nyei jauv, la'buo mv longc mborqv jaax, mv longc maaih zungh douz nyei jauv. Yiem naaic daaih i norm deic-bung zuonv daaih yaac maaih njien-youh baengh orn nyei hnangv. Mv diuh gouv naaiv yaac gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv norm video taux naaiv setv mueiz. Mbuo mienh muoz zatv daaih mbu'ndoqv an naaiv bun yie mbuo oc. Laengz zingh camv-camv nyei. Mbuo mienh muoz lomh nzoih yaac yiem longx baengh orn nyei oc.